Ngokulandirani nonse kumaphunziro athu a chivumbuluso. So takhala ndithu zaka ziwiri chino ndiri tikulowa ndithu chaka chatha chonse ndinachonso, right? So taona tuno buku la Daniel ndi chivumbuluso ndi buku laliko kwambiri. Maphunziro ena takhala tikupanga especially okhuza chiweruzo cha maufumu awiri. So pachifukwa choti tinophunziro la lerolo sitingathe kulipanga popanda kubwereranso mbuyo ndikaona mbiri ya zimene tafufuza ndi kuzipeza m'Bible. So poyamba phunziroli tiyamba ndi kubwerera mbuyo pang'ono kenako ndi tikamangira pamenepo chifukwa phunziro ili ndilalitali kwambiri solipanga m'magawo awiri. Iyi ndi part 1 imene nditilaone 144,000 otsala mbewu komanso mboni ziwiri, right? Ningapemphe kwambiri ngati ili video yanu yoyamba kuonera kapena kuyisata kuti mutabwereranso mbuyo pang'ono ndi ukaona Zekariya ndi mboni ziwiri komanso ukaonanso mboni ziwiri timapita nthawi. Ma video awiriwa akuthandiza kuti mungamvetse kuti mboni ziwiri ndi chiyani. So kwa lero ndikhala ndikupanga review zimenezo kenako ndikudumpika mu phunziro lathu, okay? Ndipo tisanayambe tipemphere. Ndipempha munthu mmodzi kuti angotipempherera. Volunteer mmodzi. Brother Frederick, mutipempherera? Yeah, I don't know. Ndikuveke? Yeah, umveka. Okay. Tipemphere. Thokozanso kumva ifo ja nthawi iyi imenenso ndathanso kusonkhana kudziwa chokhacho chimene chikuonetsera chikondi chanu, chisomo chanu komanso cholinga chanu pa moyo wathu imene Yehova timakhala tsiku ndi tsiku. Kwa inu kakhale mmene ndi matamando lero ndi nthawi zonse. Tikhanayi nthawi imene tikhale kukambirana Yehova tikapempha chitsogoleri chanu makamaka pakutanthauzira kwakukulu paphunziro limene tikhale nalo. Nkoposaposa kalolo ilo likakhale likukhazikika m'mitima mwathu ndikatha kukalionanso ilo likuchitika mboni pakuona likuchitika chimene tikaphunzire pano chikuchitika dziko limene tiyenda komanso munali nthawi pamtsogolo imenenso kuyandikira kwakudza kwanu tizakhaleso mboni inanso mwachimene tingaphunzirenso palero. Ndipo lathu litsogolani nzeruzo komanso chidi cha wina aliyense pa nthawi imene tikhale kuphunzira. Amen. Amen. Alright, so tiyambe kuphunziro lathu. So tukamba ndi revision munga nafotokozera. Okay, so tikaona pa Marko 4 verse 11, right? Pali mfundo pamenepo. Mmodzi wa ife atha tiwerengera pamenepo Marko 4 verse 11. Ndipo iye ananena kwa Okay, go ahead. Ndipo iye ananena nawo, kwa inu kwapatsidwa chinsinsi cha ufumu wa Mulungu, koma kwa iwo ali kunja zonse zichitidwa m'mafanizo. Yes, so Yesu apa ukamba zaki kuti tikamvetsetse mawu a Mulungu, kuti tikamvetsetse zonse zimene Yesu ananena, ndipo kuti tikamvetsetsenso even zimene Yesu ananena no zilipo zina zimene inenso mungazilandire pati pano, right? Kuti tikamvetsetse zonsezi tikamulandire ndani? Yesu, right? Tikamakamba za ufumu, tikamvetsetsa ufumu ndikuti tapatsidwa yani? Chinsinsi, right? Anthu athamakambirana nkhani kumakamba Jabezi uje, Jabezi ndi wachibwana mwayi osazati Jabezi akunena ndiweyo. Okay? So ukaziwa chinsinsicho umakhala nkhani secho itulera bwino. So Yesu anamasulira anthu akunena kuti no kwa inu kwapatsidwa chinsinsi cha ufumu wa Mulungu. Paja Yesu anawuza kuti chinsinsi cha ufumu wa Mulungu ndi yani? Anawuza kuti ufumu wanga sukudza ndi maonekedwe, right? Koma ufumu wanga uli yani? Mkati mwanu. That is Luka chapter 17 verse 20-21. So munthu akamba kumvetsa no chiyero chake ndi Yesu kukhala mwa iye. Nditi munthu amene afunika amvetse kuno moyo wa Mulungu umakhala mwa ife kudzera mwa yani?
mwa mzimu wake, right? Ndero munthu amene afunika amvetsetse kuti Yesu Khristu anagonjetsa tchimo ndi imfa, ndipo moyo wogonjetsa ndi umene tikulandira ife, right? Ndero tino pamene munthu akuyamba kumvetsa chinsinsi cha ufumu wa ndani wa Mulungu, munthu akamba kumvetsa chimene chichi zonse zimene Yesu anafotokoza zapasidwa kwa ndani kwa iye. Komano ngati munthu sangathe kulandira ufumu wa Mulungu, sangathe kumvetsetsa kapena kulandira, akamawerenga Bible zonse azikhala ngati ali kunja. Masiku ano maijiwa chinaleka mati iwense ndo uli panja, right? Uli panja uthandaza kuti chani uli kunja. Zichita isi chizikhala ngati chili chani chili mafanizo. Nawo ngati chili mafanizo ndio tisungachimvetsetse. Okay, so tukambapo phunziro lathu. So tikupanga review, okay, kubabwino kweni mene tinkamba maphunzirowa 2 years ago, zaka ziwiri zapitazo, tinaona kuno kumwamba kuli ndithu ma watchers. Okay, ma watchers ndi kuti yani kumalawi kuno timati ma watchmen. Watchmen ndi anthu amene akuyang'ana akupanga watch, ere. So ali panabwera wina anadula yani tengo nthawi Nebukadineza imene. So atadula mtengo chinayi chikulu kwambiri, zinyama zonse zimakhala pansi pake. Atadula mtengo imenewo anamva mawu ochokera kwa ma watchers kuti no udule mtengo komanso mumangirire chipando chisulo chimenechi, right? Ndikenako anamva kachikena tikawerenga Daniel chapter 4, I think in verse mwina ningopita kumwa changu sitiwerenga kumana ningofuna ndo kwa iwo amene mwina akhala kuyamba kuonera message imeneyi ndithu tikhaena limodzi tisawataye. Okay, so ndi Daniel chapter 4 amene mu Bible mtamasegula nane tikapita Daniel chapter 4 verse 17 atela mulo limene lili kuti lisasinthike analiyika ndi ma watchers. Daniel 4 verse 17. Komano ukapitiriza mene akumasulira Daniel akuti no ili ndi lamulo la ndani la mfumu kutiuza ife kuti chani panopa tikaona president wathu kumalawi kunoku ndi anali Lazarus Chakwera, panopa ni nani Peter Mutharika. Komano mene zimakhala ndiyo cabinet ikakhala pasi ndikuyikaso chigamulo amene amasainira cabinet ni ndani president, right? So kumamba kuti uno Mulungu amene amalamulira, right, aliso ndi ngati cabinet ma watchers, eri ma watchers amene ntchito yawo ndi chani? Ntchito yawo ndiyoyeza maufumu. Chifukwa yani tisalo tino mambiro kweni kwa nthawi dziko lino sanalengedwe Lucifer anawukira kuti ufumu wa Mulungu. Ufumu wa Mulungu ndiyo chiyani? Tikawerenga pa Ezekiel chapter 28 verse 15 akuno Lucifer analengedwa chani? Wangwiro. Kenako chosaweruzika chinapezeka mwandani mwa Yesu. Pali china yake chimene Lucifer analengedwa nacho chimene chinampangisa akhale wangwiro. Tikawerenga Ezekiel 28 verse 14-15 atoza ife unali kerubi wozozedwa. So akamakamba kuti no Lucifer anali kerubi wozozedwa akuthandiza yani mzimu wa Mulungu unali pandani pa iye, chimene chinampangisa Lucifer akhale wangwiro, akhale wanzeru. Paja chiyambi cha nzeru ndiko pa Mulungu kuti akhale wangwiro wanzeru chinayi yani chinayi mzimu wa Mulungu kukhala mwandani mwa iye Lucifer. So tikamakamba zimene zizi mukawerenga Ezekiel 28 verse 18 akakuza nuto iwe waipha malo ako oti anopatulika mwanji lina angelo anali ngati akachisi a Mulungu oyambirira ife tisanalengedwe. Mukuona? So ufumu wa Mulungu akulamulira motani? Mzimu wake ukhale mwandani mwa angelo onse, mzimu wake ukhale mwa Adamu ndi Hava mmene Mulungu akulamulira. Pamene Lucifer anabweresa mfumu ina Isaiah chapter 14 akuti yani ati neyo ndizafana ndo mwamba. Azafanana bwanji Lucifer? Akuti azapanga mpanda wake wa chifumu zakhala pamwamba nyenyezi za Mulungu, right? Atazakwera pamwamba kuposa pa mitambo, right? Azafana ndo mwamba. So anthu ambiri akamati Lucifer wukira amangona ngati Lucifer basamafuna kuti angelo akatayike, Adamu ndi Hava akatayike. Now plan imeneyo ikuoneka ngati munthu wanzeru? No, plan ya Lucifer inali apange ufumu wina wokuti anthu athu akhala angwiro atakufana ndi Mulungu ngati mmene Mulungu ali wangwiro. Komano ufumu imeneyo uziyenda popanda mzimu wa Mulungu. Mayona? So anabweresa ufumu wina umene uziyenda komano popanda mzimu wa Mulungu, right?
So plan yake nemene, so pa nthawi imene mkeneza kubwera pamalopa mafumu onse amene Lucifer amayambisa pa dziko lapansi pano, amene akubwesa akupanga emphasize ubwino wa umoyo, kukhala bwino, kuchita zabwino, kuzera mwina m'maphunziro, kuzera mwina muchuma, right, kuzera mwina malamulo amene boma lingayike. Mafumu onse akumayezedwa pa muyezo umeneyo, kuti no anthu amene atayende monga mwa ndondomeko za ufumu wa Lucifer akhale anthu angwiro, akhala ngati abwino ngati mene Mulungu ali abwino. Nkhani yake ndimeneyo ti muchiweruzo. Okay, Israeli Lucifer anamuza kaye Yesu la mafumu onse andayani ndi anga, mwanjira ina mafumu a dziko lapansi pano amayendera mu ndondomeko za yani za dziko lino. So Daniel 4 imatuza ife natuno kuli ndithu ma watchers, kuli ndithu iwo amene akuyang'anira kuona kuti no mafumu akuyenda bwanji, Lucifer zomwe akunena zikuchitikadi. Okay, so ngati ziditelo ndio no pafunga pakeso ma watchers amene akuyang'anira ufumu wa Mulungu kuti kuyenda motani. Ndi muone apapa Babulo kuti agwe ati panalembedwa mawu pa khoma, mene theke Eupharisin, mene Eupharisin kuti chani, ufumu wanu wawerengedwa ndipo wapezeka utani operewera, ndipo apasidwa kwa media ndapere. So akamati ufumu wanu wawerengeredwa, ine ndimaphunzitsa right, tikampasa munthu 5 out of 100 amene watani waperewera, wakakhala 99 out of 100 waperewera, 100 out of 100 ndeti watani wakwanisa. I hope zikumveke. So ufumu mene watawerenga anapeza wana kuti no ndotani ndiwo perewera, nambala imene anawapasa ufumu mene ndotani ndioperewera ufumu mene right. So pachifukwa ufumu mene waperewera pa zimene Lucifer amanena unafunika utani uchosedwe, kena kwambiri ndapereza tani abwerano pamalopo. So Daniel chapter 5 ikutiza funo pali chiweruzo cha maufumu, ufumu wokuti aweza ndani anthu ake, osati akaweza kuti ndopulumuka kapena ndotayika. No, kana chipulumuka ya chiweruzo ichi si chimene, kana chiweruzo iyi ndiyo ngang'ana na kuti ufumu kukwanisa zimene Lucifer ananena, yes or no. And nkhani tikayikoka bwinobwino tipeza tuno pa Chivumbulutso chapter 7 pakubwera no maufumu 5. Nthawi zambiri kamawerenga maona kama mafumu 4, no, pali mafumu 5 right. So atuza kale tuno ufumu kabwera pamalo ngati sukwanisa zimene Lucifer amanena utani uchosedwa right. So Babulo anabwera pamalo tuno unachosedwa unali ngati unabwera ngati mwayimira ngati mkango tuzatu unachosedwa, kena unabwera chimbalangondo amene uyimira amidi ndi apereze nawo sanakwanirise pa zimene Lucifer amanena. Kena ku after amene panabwera ano ndani Aheleni nawo sanakwanise zimene Lucifer amanena. Kena ku mapetake tikupeza kulyana chirombo chimene tikuti Aroma, ufumu wa Roma, ufumu mene ukubweranso kachiyena ngati Europe right, EU, ufumu mene unawonso tikuona kuti china ichi kuchitika. So tikamafika ku ufumu umalizira wa chirombo, pamene pabwaso kanyanga kakang'ono kamene kanavuta kwambiri mu nthawi ya dark ages. Kanyanga kakang'ono kali part of chirombochi. Zonse zimene zichitika mu chirombochi mu period ya reign ya chirombochi zichitika as combined ufumu umodzi. So pakabwa nyanga 10 izi zili mbali imodzi ya chirombochi, kanyanga ngonoka kalinso mbali imodzi ya jani ya chirombochi. Chirombochi ndi chirombo chotani chomaliza, ufumu umaliza. So period yonse ndi imodzi right. So tikaona Lucifer tikamafika mu chapter 7 pali maufumu angati 4 pa dziko lino lapansi amene osewa akuyesesa kuti akakwanise zimene Lucifer ananena right. So ma watchers akuyang'anisisa kuti no kodi zimene zizi zatheka zachitika right. So Daniel 7 akutionesa mafumu 4 amenewa taona kale ndi kanyanga ng'ono right. Mafumu 4 akubwera osakutani akugumuka chifukwa yani osesakwanisa pamuyeso mene Mulungu anawukira kumwamba. Lucifer anawukira zomwe akunena ndi mafumu sizikugwirizana right. So mafumu osakutaida. Now chinthu chimene mwina anthu samatha kuchitolera njena no pa mafumu 4 amenewa osewa, mafumu 4 osewa akumayezera pamuyeso, pali ndithu muyezo oyezera. So ukamayeza chinthu pamakhala standard ngati ine ndeto ndikamaphunzitsa ndimakhala no ni mark scheme. Funso ili yankho yake ndili. So mwana uja akuzati no yankho yake sofana pamene kuti mamuthetha. So mafumu awawa ali ndi muyeso wake ndi kuti chani, Lucifer ananda chani ndizafanana
ndi wamwambamwamba, right? Muisake ndomene tikana pa Isaiah chapter 14 verse 12 to 14 anena tino azakhazikitsa yani mpando wake. Mpando umalimikizana ndi yani ndi ufumu, right? So amathandiza azakhazikitsa ufumu wake, mpando wake, ndipo azafana ndi wamwambamwamba. Kodi chinthu chimenechi Lucifer achikwanisa? Maufumu onse folo sakuchikwanisa chinthu chimenechi. Okay, so kuti tiwonedi kuti zimene zikufotokozazi tikuzitenga pati. Ndipempha mmodzi wa ife atiwerengere pa Daniel chapter 7, mwina atiwerengere Daniel 7 verse 9 mpaka 10. Mmodzi wa ife. Brother Frederick, tawerenga ndikaifati kwina kukhaji zinthu khaji okhandera ziwerenga njiwa. So Brother Frederick, ngati mungawerengere apa tawerenga. Okay. Daniel 7 verse 9 to 10. Ndinapenyerera mpaka anayikapo mipando yachifumu nikhalapo nkhalamba yakale lomwe. Zovala zake zinali zambuwu ngati chipale chofewa ndi tsitsi la pamutu pake ngati ubweya woyera. Mpando wachifumu unali wa malawi a moto ndi njinga zake moto woyaka. Mtsinje wa moto unayenda wotuluka pamaso pake, zikwi anamutumikira. Ndi unyinji wosawerengeka unayima pamaso pake, woweruza mlandu anakhalapo, ndipo mabuku anatsegulidwa. Yes, so tikutaona kuno pa mipando kuti ikuyikidwa, right? So pali mulandu, so oweruza mulandu atani akuyimapo pamaso pake, right? Ndi mabuku akutani akusegulidwa nawo. Ndimazifunsa ndekha kuti no mabuku anasegulidwa. So ichi chimene Daniel anaona. So munthu ya Daniel chimene amagwiritsa ntchito kupanga rekodi mbiri ndi mabuku. Nthawi yathu ino tanadno zimene zingagwiritsa ntchito kupanga rekodi mbiri tanadno mangati ma computer. If not pa computer ndoti pali ma cloud, pali ma flash, machani. So Daniel anaona chinthu chimene Mulungu anamuonesa nthawi imene mabuku mwanjira evidence namba orani kutsegulidwa mabuku, right? So akuona chinthu chimene chichi Daniel akuona ndithu kuti no mafumu 1 2 3 4. Now pa mafumu achi number 4 akuona no mulandu atani wakhala. Now chimene nafuna ndikuzeni ndi chinthu ichi, right? Peruzoji sichikwambira pa ufumu achi 4 yayi. Tiona kale tuno Babylon naye anayizida ndopeza ora uperero. Mwanjina ufumu nayo yonse usanalowe usanatuluke umayizida wakaipa miyeso. So huku sinanga ndi kumapeto kwake. Ufumu ufunika nawo sodani uyezede pa muyeso pake, right? So tiona pa Daniel chapter 7 ufumu woyamba amene ukuweruzira ndi ufumu wa chirombo. Koma ufumu inanso ulipo pa nthawi imodzi ndi ufumu wa chirombo, ndiye ufumu wa chani, ufumu wa Yesu Kristo. So tikaona the Roman Empire, right, ikupanga span zaka zambiri, right, zambiri kwambiri. Tikapanga adi ufumu umene ukupanga combine ndi nthawi imene Rome inagwa mu 476 kuti inakhala maufumu 10, kena kuona kuti kubweranso mu 538 pamene nthawi tikuona kanyanga uno kakulamulira mpaka 1798. Ndio kupanga span all mpaka kumapera nthawi tikuona kuti kubweranso ngati the EU, right, the European Union, right. Kumano Rome inalamulira kwa nthawi. So tikuona muli Rome mafumu 10 amene akubwera ma Eastern Kingdoms, right. Kena kuona kunaso kanyanga kuno kupanga span all the way mpaka EU, right. Ndi ufumu ene wa chirombo umene tikuona kuti nozabwesa so lemba la chirombo, right. Kumano mbali naye kulino ufumu andani wa Yesu. Ufumu wa Yesu ukamba liti? Ukamba pa Pentecost zona zonsezi, right. So mafumu awiriwa akhala kuyenda pamodzi. Ufumu wa Khristu ndosiyana ndi ufumu wa dziko lapansi. Ufumu wa Khristu ndi Yesu kukhala mwa ife, right. Yesu ali mwandani mwa ife. Nkona Yesu akamakamba ma parables amene anthana amakamba kuti ufumu wa Mulungu uli ngati kambeyo kampiro. Ufumu wa Mulungu uli ngati mzimayi amene anatenga yeast ndi kuyamufala. Ufumu wa Mulungu uli ngati munthu amene anatenga ufumu kena ndipita kutali, right. So ufumu wa Mulungu uli ngati. So akamakamba za ufumu wa Mulungu Yesu amakamba za chinthu chikulu chimene amachiyembekezera kuti iyeyo akuyisa tchimo ndi imfa akawera kumwamba kwa Atate amuzunza kenako atapasa mzimu wake.
akatipasa mzimu wake muli moyo wa iye ogonjetsa tchimo ndi imfa, komanso muli moyo wa Atate. Chimenechi chimene tikuti moyo wosatha, chimenechi chimene tikuchilandira. So ufumu wa Mulungu wakhazikitsidwa kuyambira Pentecost mpaka lero ufumu wa Mulungu ukuyenda. So ufumu wa Mulungu ukuyenda kudzera mu ulamuliro wa Yesu Khristu. So evidence ya akhristu amene adabadwa mwatsopano ndimene upangidwa consider mmene mukuti no akhristu amene adabadwa mwatsopano akupanga produce chiyani. Yesu akumwa iwo akupanga produce chiyani. So ndi Yesuyo amene ufumu wake ukuyezera. So inu ndine ngati adabadwa mwatsopano ndi mzimu wake mu ufumu umene wa Khristu, right? Moyo wake upereka evidence kuti no ufumu wa Khristu umapanga chiyani. Just as dziko lino lapansi tikaona evidence imene atolera ku ufumu wa Chirombo, tikamba kuona mmene Aroma ankalamulira ndi ma Caesars kuyenderera kufika nthawi ya ma 10 nations aja atagumuka ku Rome, kena kufikira nthawi ya ma Dark Ages, kena kuyenderera kufikira ku EU, kena kufikira ku lemba la Chirombo kumapita uko. Evidence yambali inayiso ikutoleredwa. So kuti no tikamazaona kumapeto kweni anthu a Mulungu afunika asindikizidwe kuti asatani asachimwise uko, kuti akaonesere utunthu wa ufumu wa Mulungu. Pamene mbali naye anthu ake amene akana ufumu wa Mulungu afunika alandire lemba la Chirombo kuti chani, kuti akaoneseretu kuti no moyo umene palibiretu Mulungu, moyo umene akaniratu Mulungu, moyo umene amukankha Mulungu out, kuti no yo akhala abwino koma popanda mzimu wa Mulungu, moyo umene umachita chiyani. So tikuona ma extremes awiri kumapeta nthawi, evidence zatolera kwa anthu amoyo kumapetopeto kuti no anthu amene asindikizidwa ndi mzimu wa Mulungu amapanga moyo otani, anthu amene akaniratu mzimu wa Mulungu kwa anthu agalu kuti no ife ayi ndipo tikhala opanda mzimu wa Mulungu, anthu amene amapanga produce chiyani. So mafumu awiriwa akuyenda mpaka kuti Yesu kubwera. So evidence yakhala kutoledwa kamba Pentecost, tikaona mbali naye kutoledwa mpaka kamba nthawi ya Caesar, right? Kenako evidence itoleredwa mpaka anafika kusingizira kwa anthu a Mulungu, kenako anthu ena akulandira lemba la Chirombo. Evidence itoleredwa mpaka anabwera kwa ndani, kwa Yesu. So mafumu awiriwa ndi amene akuyezedwa kuti kumapeto. So ifeyo Bible atuza kale chotsatira cha chiweruzo chimenechi. Chotsatira chake nchiyani? Tete ndionene pamenepa. Daniel 7:11. Chotsatira cha chiweruzo ndi yani? Evidence yonse ikaona. Tawerengana. Frederick ngwerengana majanga. Okay. Daniel 7:11. Pamenepo ndinapenyerera chifukwa cha phokoso la mawu akulu idanena nyangayi. Ndinapenya mpaka pamenepo ndinapenya chifukwa cha phokoso la mawu akulu idanena nyangayi. Ndinapenyera mpaka adachipha chirombochi ndi kuwononga mtembo wake ndi kuupereka utenthedwe ndi moto. Mwaona amenepe, so ati chirombocho chikutenthedwa. So after scene ya chiweruzo, mabuku asegwera chirombocho chikutengedwa chitenthedwa chani ku moto. Mwanjena system ya chirombo pa nthawi izakhala chapereka lemba la chirombo, right? Chirombochi chizatenthedwa. Mwanjena system ya dziko lapansi ndi ulamuliro wake izathesedwa, right? So tikaona Chimbuzi chapter 19 tikuona Yesu Khristu akhala wavala wayima pa kavalo ndipo ali ndi gulu la nkhondo lake kubwera, right? Tikuona no ati chirombocho ndi mneneri onyenga zonse zinaponyedwa ya nyanja ya moto. So mwanjena tikamakamba za chirombo chichi ndi chirombo chomwe chimene chizayika chani, tikuona no ndi chirombo chimene chizayika chani lemba la chani, lemba la chirombo, right? So chirombo chichi chikutenthedwa chiponyedwa kuchani ku moto. Mwanjena tilipa kuona kuti no chirombochi sichikwanisa kupanga ufumu umene anthu atha kufanana ngati ndi Mulungu, monga ngati mene Lucifer manena zimene zichitika kumupopanda chani mzimu wake, sizikutheka, right? So chotsatira chabwino cha ufumu wa Khristu ndi chani? Tawerengane Daniel 7:13. Verse 13. Ndinaona m'masomphenya a usiku, taonani anadza ndi mitambo yakumwamba wina ngati mwana wa munthu, nafika kwa nkhalamba yakale lomwe ndipo anamuyandikitsa pamaso pake. Yeah, so muchiweruzochi akuonesa wina ngati mwana wa munthu. Mwana wa munthu amene ndi ndani? Yesu Khristu, right? Ati akuyandikitsa ku nkhalamba yakale. So chotsatira chiyamba chirombo chikutenthedwa, chotsatira chachiwiri wina ngati mwana wa munthu akuyandikitsidwa ku nkhalamba yakale, ameneyo ndiye Yesu.
achitika nchani? Terenga Daniel 7 verse 14. Verse 14. Ndipo anampatsa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu kuti anthu onse ndi mitundu yonse ya anthu ndi amalilidwe onse amtumikire. Ulamuliro wake ndi ulamuliro wosatha, wosapitirira, wosapitirira, ndi ufumu wake sudzawonongeka. Mapana amenepa. So chiweruzo chikugamula kuti no ufumu ndi umene wapangisa anthu akhale otani olungama, right? So ufumu umene wa Khristu Yesu akuti apa pano kuchokano ku ufumu wa chisomo ndi Yesu ali mwa inu. No. Pano anthu onse atani akumpasa ulamuliro pa anthu onse. Ati ulamuliro wake ndi ulamuliro wosatha. Suzafika soti no wapulukira ayi. Ndi ufumu umene wokha umene suzawonongeka. Mwachitenda chiweruzo chikutioneseratu kumoyera kuti no ndi ufumu wa Khristu wokha umene uzakwanise chimene chichi. Chinthu chanjanji kuti anthu akafanane ndi Mulungu. Koma ndi chimene chichitika chifukwa mzimu wake uli mwandani mwa ife. Muona? So Daniel chapter 7 ndi chiweruzo cha maufumu. Ufumu wa Babulo, Amidi, Aperezi, Aheleni, Aroma mpaka unafika ku mapeto mmene kukuchitika lemba la chilombo. Ufumu so kuyezera evidence yokwanira ya tunthu. Kena ku ufumu so wa Khristu kuyezera kwambira Pentecost mpaka mapeta nthawi. Evidence yose itamangire kakireti akuona kuti no ufumu wokha umene uli woyenera. And ndicho sangalasa kuti notika peta chimu chapter 13 akuti no ndi nambala ya munthu, namba yake ndi 666 mwana amene. So value imene kupasira ku ufumu wa chilombo ndi 666 imene si perfect number, right? Pamene tikaona ufumu wa Mulungu upasira value ya 144,000 imene ili perfect square. So tozoona zimene zozo pompa. Right, so yes, akupasira ufumu ndi ulamuliro umene ukuchokera kwa yani kwa chilombo. So tikaona bwino Amedi ndi Aperezi anagonjetsa Babulo, right? Aheleni anagonjetsa Amedi ndi Aperezi, right? Chilombo chikugonjetsa andani Aheleni achi, right? Kumano tikuona ndi ufumu wa Khristu umene ukugonjetsa yani maufumu onsewa. So ena onse amagonjetsa zifara mapezeresa sora soyenera. Kumano ndi ufumu wokha umene ukuyima upeza wadani uyenera. So imene ni major thrust ya ufumu. Okay, so tikachoka mmenepo pamene tikubwera no kuti mu chapter 4 ndi 5. Timuso 4 ndi 5 pamene tikuona no Yohana anaona masomphenya. Atanaona chani? Anaona mpando wa chifumu. Pa mpando wa chifumu panali utawaleza. Ndipo pa mpando wa chifumu panali yani nyali zisanu ndi ziwiri. Tiona mavesi onsewa, right? Nyali zimene zimene yani mizimu isanu ndi ya Mulungu. Manjinena pa mpando wa chifumu yes, Mulungu akulamulira bwanji? Akulamulira kuzera mwa mwa mzimu wake. So pa mpando wa chifumuyo Mulungu paupezeka yani mizimu isanu ndi iwiri. Imene zikuyimirira yani ufumu wa Mulungu ndi olumikizana ndi mpando wa chifumu. Pa mpando wa chifumu pali yani mizimu isanu ndi iwiri. Mwanjinena Lucifer pamene amati ndizatenga mpando wanga uzakhala pamwamba pajani panyinyi za Mulungu. Mwanjinena amasusana ndi mpando umene wa Mulungu. Muso 4:5 vidu zimene. So pamenepa akuona sojani Samuel zinayi. Tinaona kale ma studies za Samuel zinayi sawa basi silikhazikisa apo. So kena akuona sojani akulu jani 24, right? So tikaona Samuel zinayi akulu 24 ndi some of the members amene teta watchale ma watchers amene akuyang'anisisa. Tikaona Samuel zinayi zimene zili yani Samuel zinayi ndi angelo amene ndi akerubi amene tikaona Luka chapter not Luka, Ezekiel chapter 1 ndikana Ezekiel chapter 10 out of the final awanda akerubi, right? Akerubi amene ndi amene amang'anisisa zochitika mu moyo wa anthu amene akupereka evidence mu chiweruzo chimene chichi, right? Ndi chifukwa chani Samuel zinayi akuti zini maso posebosi. Maso amapanga yani maso do utani uone. So ngati zini maso posebosi ndo zikuona china chilichonse. Remember, Mulungu akuza kale ufumu umene uliyenerera. Komano the whole universe inapangida cast mu mkangano umenewo. So koseko kufunika kuvomereze ndi nkona pa kufunika chani umboni, right? So nkona kuti pali Samuel zinayi zimezi. So tikaona Samuel zinayi ndi akerubi amene akutumikira ndini. So napanga study yonse ya full. So siti khazika so menewo akulu 24 ndi ena sabirika so mboni.
mu ufumu umene. So tikamati ma watchers ndeti ndi amenewo. Koma pambali pa chimenechi pa chigulu chambiri cha angelo, right? Alright, so titha kupanga compare Daniel 7 ndi Chivumbulutso 4 verse 5. So tingopanga comparison ya changu. So tikaona Daniel 7 adanayikapo mipando, right? Tikaona pa Chivumbulutso 4 verse 2 kuti no pomwepo ndinakhala mwa mzimu. Ndipo taonani padayikidwa mpando wachifumu mmwamba ndi pa mpando padakhala wina. So tikaona bwinobwino tutaona no anayikapo mipando ukakuti anayikapo mpando, right? Tikaona Chivumbulutso 4 verse 3 kumasika mpaka 5 6 akamba za mipandonso yaya tikalenga mchizungu ma amene anagwetsedwa kuti no mpando ndi thronos, throne. Tikaona akuluakulu 24 mukalenga mukheji amati no and there were 24 seats, those maori seats on the thrones izo. So bali zonse kuli mipando imene yayikidwa pa Daniel 7 Chivumbulutso 4 ndi 5. Okay, ati inakhalapo nkhalamba yakale yomwe tinaona kale Daniel 7 inakhalapo nkhalamba yakale yomwe. Chivumbulutso 5 ati yani ndipo mu mpando wachifumu mudatuluka mphezi ndi mawu ndi mabengo. So tikuona no panali mpando wachifumu mmodzi ndi amene anakhalapo. Tikalenga Chivumbulutso 4 mpaka mapeto ati ndi amene akhala ndi moyo ku nthawi za nthawi, right? Amene ali ndi amene ali mkudza. So akamba za nkhalamba yakale, akamba za atatu pamenepo. Okay, tikaona pa Daniel 7 ati no mpando wachifumu unali ndi malawi ya moto. Tikaona Chivumbulutso 5 verse 1 ati ndipo ndinaona m'dzanja lamanja la iye wakukhala pa mpando wachifumu buku lolembedwa mkati ndi kunja kwake losindikizidwa ndi zizindikiro zisanu ndi ziwiri. So tikaona muno bwino pando wachifumu, okay, tiona nawo no pa Daniel 7 panali mabuku pa Chivumbulutso chapter 5 verse 1 akuti no pali buku limene ndi zizindikiro 7, right? So akachosa zizindikiro pamakhala information, zizindikiro pamakhala information. So ndithu tunaona zinthu zimezi zikugwirizana bwino lino, right? Yeah, mabuku anasigwira ndi verse la werenga lechi, right? Chivumbulutso 5 verse 7 ati no ndipo ndinaona ndipo ndinamva mawu angelo ambiri pozinga mpando wachifumu ndipo mawerengedwe awo anali 10,000 kuchulukitsa 10,000 ndi 10,000. So ku Daniel 7 sanandozana na angelo, koma ku Chivumbulutso sautuza ife kuti ndani angelo. So manjirenda 10,000 za angelo mene zinatumikira pamaso pake, right? So tikamaona Chivumbulutso buku limene litaligawa motere, kale anthu ningaphunzira kuti no buku la Chivumbulutso ndi amati chiasm anayilemba kuti mapeto a buku azithira pakati. So amatuza tikaona pa Chivumbulutso chapter 2 akutiza ife za chani, akutiza ife za mtengo wa moyo amene atagwenyeseza pasa mtengo wa moyo kenako akuti Chivumbulutso 22 pakati pa khala lake pali mtengo wa moyo. So amatuza Chivumbulutso 7 ku 144 Chivumbulutso 14 ku 144,000, right? So amatuonesa kuti ukuli 7 seals ukuli 7 trumpets kumayenda mpaka mafika pakati. Now ineyo mfundo amene naona ati no now ndi chifukwa chanu tuno ku Chivumbulutso pali zinthu zina zimabwerezedwa kawiri, right? Mfundo yake ndi tikapita ku Chivumbulutso chapter 1 2 ndi 3 pali chiyambi, right, cha bukuli. Amatipasa chiyambi kutipasa history ndikuonesa so history yonse yachani yo mpingo 7, okay, Chivumbulutso 1 ndi 3. Pamene tikapita Chivumbulutso chapter 4 mpaka na 11 akuonesa ife chiweruzo cha ufumu wa Khristu. Manjirena Chivumbulutso chapter 4 mpaka na 11 ndi history yonse ya ufumu wa Khristu. Tikapita Chivumbulutso chapter 4 amatuza ife no ndi atatu amene akhazikika pasi pa mpando wawo pali mizimu isanu ndi iwiri. Manjirena kumwamba kufumu Mulungu lipo kale nikona Yesu anapemphera kuti ufumu wanu udze monga kumwamba chomwenso yani pasi pano. Ufumu wa Mulungu ukali kumwamba chifukwa pali mpando wake palinso mizimu isanu ndi iwiri. Chivumbulutso chapter 4. Chivumbulutso chapter 5 pamene tikuona tuno Yesu Khristu mwana wankhosa. Yohana atamuonesa natonana mwana wankhosa amene achosa tchimo la dziko lapansi. Komano kumwamba Yesu si mwana wankhosa yabe, no, ndi mwana wankhosa amene ndi maso 7 nyanga 7. Maso amene akubira chani mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu, right? Tikapisika musimo kufika Chivumbulutso 5 6 7 8 9 10 akutiza 40 ufumu wanu wadza pa dziko chifukwa mwapulumutsa iwo
ndipo mwapangisa akhale ufumu anu, akhalenso ansembe anu. Mwachina Yesu Khristu ali ndi maso 7 akutumiza mizimu yake, kapena akutumiza mzimu wake 7. Why 7? Ni mzimu umodzi. Why 7? Ndi utundu wonse wachani wa mzimu wa Mulungu umene atsalulira pana pa Yesu, right? So mzimu umene ndi umene upasidwa kwa inu ndine kuti tikakhale ufumu wake. Chapter 6, 7, 8, 9, 10 akuonesano mbiri yonse ya tunthu ya ufumu wa Khristu kuyambira Pentecost kufikira nthawi ya chirombo, Mark of the Beast, right? Tikakafika chimuso 11 mapeto kwenikweni akutionesa ife chirombo, kena akutionesa ife kubwera kwa ndani? Kwa Yesu. Mwaona nkhani ija? So mmene mu chapter 7 muli achina 144,000, chapter 11 muli ndithu mboni ziwiri, kena akuonesanso chirombo, akuonesa chisauso, right? Kena akutionesa ife Yesu akutani akubwera, chapter 11, right? Ndi chifukwa chani zilitero. Tikapitanso chimuso chapter 12 tikuonano zinthu zomwezo komano in evidence ya ufumu ajani wa chirombo. Tikaona chimuso chapter 12 ikamba ndiani verse 5 akuti ife Yesu anakwatidwa ku mpando wa ufumu Atate. Why? Kuti akazozedwe. Chimuso 12 verse 10 akuti ife ndiani tionani ufumu wanu watha chipulumutso chatha. Kena ku verse 17 akuti ife ndiani kuli osalamba wake, kena akutionesa ife chisauso. Verse 14 akuti ife 144,000. Mukuona nkhani imene. Tikamafika chimuso chapter 19 akuti ife Yesu akuti akubwera. Yesu mesa anabwera kale mu chimuso chapter 11 akubweranso wayi mu chimuso chapter 19. Chifukwa chena kuti no ndi information yomweyo komana kuti pasa ife munga mwa evidence yoonesa ufumu wa chirombo. Mu evidence yoonesa ufumu wa Khristu pakuonesa utunthu wonse kuti no Yesu akwanisa kupangisa ufumu umene ungakonyese tchimo, maso ufumu umene ukuonesa khalidwe la Mulungu mwa anthu. Ufumu umene ukuonesa no anthu atha kukhala angwiro monga ndi Mulungu umene ali angwiro kudzera mzimu wake. Andizo kutheka. Andi tikapita chimuso chapter 12 mpaka 19 akutonza pepe Satana akukhazisa ufumu wake koma sizikutani sizikutheka. How so? Tikaona miliri 7 ndi Mulungu pamene waisiya dziko lino. Tikamakamba za mkwiyo wa Mulungu ndiyoti ukamamuza munthu tachoka pamene musakumva kena kumusiya. Zomanga kumane nazo Yesu upangapo kanthu mkwiyo wako umene. So mkwiyo wa Mulungu ukazasana pa dziko lapansi ndiyoti Mulungu atati walisiya dziko lino. My experiment onse zonse zimene anthu akhala kupanga Mulungu sakuzigwiranso. Akuzisiya anthu akumane ndi zotsatira zake kuti akaone ufumu umene palibe mzimu wa Mulungu pembera zanja Mulungu makhala mutani. So mkwiyo wa Mulungu azati wayamba miliri 7 ikugwa. And dziko lino lizaone latu not only makhalidwe anthu azakhala ipa kwambiri. Ankhala ika malamulo tunaka kakamiza anthu kuti akapange behave mwanjira imodzi. Chifukwa lemba la chirombo ndi imenechi. Ukakamiza anthu kuti akakhale ndi khalidwe la mtundu umodzi koma popanda mzimu wa Mulungu. Imene ndi lemba la chirombo. Malamulo tuno akakamiza anthu kuti akakhale mu line imodzi, right? Komano anthuwo alibe mzimu wa Mulungu. Imene ndi lemba la chirombo. So pamene mkwiyo wa Mulungu uzakhale uli pa dziko lapansi, anthu ankana Mulungu asiya, imene ndi mkwiyo wake, right? Dziko lapansi pano lizakumana ndi zotsatira zonse za human experimentation imene tikuti miliri 7. And chimenecho ndi chizaonesenso kuti no sizingatheke kukhala popanda ndani popanda Mulungu. And makhalidwe anthu sizakwanisa kukhala abwino. Okay? And tikutaona tuno pamatali pamene tikubwera ndi chimaliziro chake. Chimuso chapter 20 akuza ife zakachiwiri imene zakhale kuti kumwamba. Kena uno chiweruzo chomaliza anthu ochimwa osazaukitsidwa kuti akaonesedwe kuti no inuyo mwamisa ichi. Azaoneseda evidence yonse maka phindu kochepa ya ufumu wa Mulungu ndi ufumu wa Khristu kenako nawo azaonongedwa. Kena kuno dziko lapansi latsopano ndipo pali zochenjeza zosiriza. So umo ndimene buku la chivumbulutso la Sanjiro titha kuliona mwina mwa deep kuti no mu chiweruzo cha ufumu ndi chiweruzo cha chirombo muchitika chiyani. Okay? So tikaona mu chivumbulutso cha ufumu wa Khristu pali mbiri ya mpingo imene imapangida examine. Pamene mbali nayo mbiri ya chirombo ikupangida review. Okay? Ufumu wa Khristu mu chiweruzo chake pali kulalika kwa uthenga komalizira. Pamene mbali nayo pali ndithu kulimbana kwa ufumu wa chirombo ndi a Khristu komalizira. Osatira a Khristu akusindikizidwa ndipo akuyezedwa mu moto ndi chisauso. Osatira a chirombo akulandira lemba la chirombo.
mbali nayi kutha kwa chisomo. Okay, tikamaona mu chiweruzo cha ufumu wa Khristu kusekera kwa chitetezero mu chiweruzo cha ufumu wa chirombo. Yes, kumapereka kwanda yani ufumu wake pamene chimusi chapter 19 chirombo chikutenthedwa. So mu chimusi chapter 11 Yesu alandira ufumu, chimusi chapter 19 chirombo chikutenthedwa. This is why tikamaona ma buku la chivumbulutso pali zinthu zimakhala ngati zikufanana zikubwerezedwa. Chifukwa chake ndi mbiri ya ufumu wa Khristu ndi mbiri ya ufumu wa chirombo, right? So umo ndimene buku la chivumbulutso linakambidwa. So tikupitiriza ndi revision, sinambe phunziro liyayi, tikupanga be revision kuti tiyende limodzi kuti no zonse zigwirana limodzi. So nthawi ija timakhala ngati kuponya mapisi pasi, kukaponya mapisi pasi. Nawo apano mapisi aja tayikayika ndi fano tiakhomerere tisokerere timate mu bostiki tikhomere misomali kuti no chinthu chizionekano chonchi, right? So tikumaka make revision ndi muvesa chifaya tikupanga revision you say, right? Now Moses wife atengere chimuso 6 verse 1. Chimuso 6 verse 1. Okay. Verse 1. Ndipo ndinaona pamene mwana wankhosa anamasula chimodzi cha chizindikiro zisanu ndi ziwiri, ndipo ndinamva chimodzi mwa zamoyo zinayi ndi chinena ngati mawu a bingu idza. So tikaona zamoyo zinayi zitaoneka kuti ndi akerubi angelo amene amakhala kuyang'ana zonse. So ati zamoyo zinayi tadza idza, why? Zikumpasa evidence Yohana mwachina zakhala witnesses, right? Ni mboni zonse zikuchitika. So pa ibuku limene lindosindikiza 7, right? Ndi Yesu yekha amene angathe kulimasula buku. Chifukwa chani? Yesu amene anagonyesa tchimo, ndi amene anauka kufa, ndiye amene wakhazikitsa ufumu wa Mulungu. So mbiri ya ufumu wake ndiye yekha amene angayitsegule kuti tithe kutani kuiona. Ndi fani ana Yesu yekha amene akathe kutani kuitsegula. So akumuza kuti tadza. Now Yohane zonse zakuziona ati ali kumwamba. Yohaneyo ali kumwamba. So pamene akumuza ati idza, akamati akuona zinthu, Yohane amakhala kuti no akumuza ati tabwera udzaone. So mmodzi mwa zamoyo zinayi zimene tabwera udzaone, right? So zinthu Yohane aziona kumwamba. So akamati akuona akavalo, amakhala akavalo yakudusa kuti akudusa kumwamba. Yohane akuona zonsezi kuti kumwamba. Chimene chofunika kwambiri tichimvesese, right? So tinaona kale mu mbiri panali akavalo oyamba amene ali akavalo oyera amene amemira chikhristu imene chinayamba ndithu kugonjetsa kukalalika uthenga Yesu mundeso nthawi imene ndi nthawi imene kuyambira Pentecost all the way mafika 100 AD mene ma apostles amarani amakhanga akumwalira. Kena kunabwera ma disciples ama apostles, right? Uthenga unapitabe, anthu ambiri anaphedwa mu nthawi imene ifatano akhristu ambiri anataya miyoyo yawo, akhristu ambiri ndithu anazunzidwa. So mu zaka zimene za 100 mpaka 113 AD akhristu ambiri anaphedwa. Even Diocletian atabwera mfumu imene ya ku Roma inanena akhristu alibe maufulu. So anthu amapha akhristu kwalanda katundu ndithu inayi nthawi yowawisa kumane chikhristu chinaibe chabwino. Hosi yofirayi umirano mwazi wawo umayenda ndithu ngati mboni. Kenako inabwera nthawi ino yosausa imene nthawi imene tikayona hosi imene yonena kuti inali ndi masikelo awiri, kukwera pana ndi masikelo awiri, zikuyimira kuti no amagulisa chani choonadi. Forotale Constantine wabwera akhristu ndakupasani maufulu anu komanso inenso ndi Khristu, ufumu nonso ndi Khristu. Why? Constantine anapanga zimene zofanira kuti amaopa kuti ufumu wake ukugayikana. So ngatanga mwesera anthu osali chipembedzo chimodzi ndi iye akhala ngati pachani wachipembedzo. I don't know ngati ndikuveka. Majama pang'ono. Sasa network mbali yanga ino. Muna inawa. Kunosa kuduka. Huku ndikuveka. Okay. Okay. Kuchama kwa okay. Just 30 or 40 seconds ago, man. Okay, wonderful. Right, mona ngati the whole time. Okay, fine. Right, so tikaona bwino Constantine akukhazikitsa ufumu, right?
wokuti ukhale olumikizana Khristu ndi chipembedzo. So tikaona chipembedzo imene anali nayo iyo cha invisible amadian ndikuiwala okay amati invisible sun khangati ngati komano nkhani lino ya makhala Pontifex Maximus empire ndi amene amakhala asogolera chipembedzo. So anawawo Khristu anati tikhale ndi mbuye mmodzi, ufumu umodzi, mpingo umodzi ndi mfumu imodzi, right? So iye amafuna kuti akhazikitse chimene. So Akhristu azisogolera anthu amene anaona kuti ndi kwabwino kuti atani apange compromise kuti zinthu zambiri zamuchikucha zibwere kumabe Khristu chikhale chili protected, right? So ni nthawi imene inachitika mu nthawi imene 513 ndi 538. So tinaona kale mbiri imeneyo silikhazikitsapo. Pamene Hosea ya namba 4 imabwera ndiyoti ndi Khristu nthawi imene chikubwera mu stage yowawisa kwambiri. Stage imene ndi imene tikuiona kuti inali yowawisa chifukwa chani? Chifanena kuti Khristu china zilala kwambiri kufikira ponena kuti sichimadziwika kuti ndi Khristu chimene atumwi ake anasiya. So anthu ambiri anapezera kuti Khristu chimene chimalamula nthawi imene ndi ya dark ages. Choonadi chambiri achitaya koma chakukhala Khristu yoti chikuonekera kunja ngati Khristu komano ndi yakufa, right? So iyo chimene chinachitika, right? So tikapitiriza apa pamene pabwano nkhani yeniyeni nkhani imene tikufuna tikhale ngati tikuyambapo. So tikafika apapa tikufika mu nthawi ya kumapeto, right? So Akhristu anaphedwa ma dark ages aja akuti akuona guwa lansembe kumwamba, paguwali pali miyoyo ya anthu basi ikufuula. Kodi mufikira liti mpaka mutaweruza, right? So akuti anthu amene akupasidwa yani akupasidwa minjiro. Now munthu oti wamwalira sangapasidwe chiyero. Koma zothandiza kuti anthu amene amaphedwa ngati ma heretics, anthu owukira mpingo, right? So mpingo unasanduka ngati chipembedzo, unasanduka chipembedzo cholamulidwa ndi boma, right? So zinakhala ngati zangosokonekera, right? Koma ngakhale zili tero mu evidence yakumwamba pamene akupanga review akutuza ifana kuti nthawi imene after the dark ages, right? Mu nthawi imene pachitika review. So akutuza ifana peruzo chikuyamba nthawi imene kuti akupanga review evidence ya ufumu wa Mulungu. So mupanga review evidence akuna so no anthu awa sanafinga ndi heretics, no mano ngakhale anali akufa kaye kumwamba kukwapanga declare kuti anthu anda amene anali urani uyera nthawi yawoyo, right? Mu evidence hiyo, right? So ngakhale anthu wasizona anali kumwamba anthu andi akufa afa kale, right? Kwa evidence ikuonesa kuti anthu awa ndi anthu urani olungama, right? So chinthu chimene chimandisangalatsa chitaka kunena kuti mupumule kufikira anzanu ena ataphedwa. Mwanjitena kuti kufunika kukhalenso chinsinsi china chimene anthu ataphedwa. Ichi ndi chizindikiro chachi namba 5. Okay? So tikapitiriza tipezana kuti izi zichitika mu 1517 andizipitira mpaka kuseka kwa chitetezero. Ifuna after apapa chichitika ndi yani? Dzuwa likudetsedwa, mwezi ukhala ngati mwazi, ndipo nyenyezi zikugwa. Chizindikiro chachi namba 6. Kenako zikatha amene pakubveka mawu kuti akhoza kuyima ndani pamenepo pamene pabwera nkhani ya ngelo amene akuchoka kummawa ndipo abweretsa uthenga. Ati verse 7 ali yani, tawerenga chapter 7 verse 4. Verse 4. Ndipo ndinamva chiwerengo cha iwo osindikizidwa chizindikiro 10,000,000 osindikizidwa chizindikiro kwa mafuko onse a ana a Israeli. So pakhala ngati pochitika break. Soon after anthu awa akuonera mupumule mpaka anzanu ataphedwa, right? Tikuonana kubwera kwa Yesu. Kubwera kwa Yesu kubwera ndi chani? Chizindikiro choti akubwera ndi yani? Akuti dzuwa likudetsedwa, mwezi mwazi, nyenyezi zikugwa, right? Ndipo anthu akufuula akuza kuti muti miyala mutigwere ife etc, right? Ndifunso kufunsira akhoza kuyima ndani. So funso pamene likufunsira akhoza kuyima ndani pamene Yesu akubwera zinthu zatha kale, right?
ndoti yankho limene lili lifunika liyankhidwe Yesu asanabwere. Manje na zinthu izizi zimene titaziwerenge mu chapter 7 izi zofunika zichitike under chizindikiro cha number 5. Manje lena tikamakamba za 144,000 zofunika zichitike mu chizindikiro ichi chachi number 5. Why ndikunena zimenezi? Chifukwa kuti mu chizindikiro ichi pamene tikuva onena kuti mudikire mpaka azanena tatani ataphedwe. Kena kuona kuzindikiro mwamba Yesu akubwera, right? Kena kuona tikupeza kuti akhoza kuima ndani ndi yankho likubwera. So manje yankho limene lifunika liyankhidwe zinthu za mwezi wa Yesu sanameke. So zimene zifunika zichitike mu chizindikiro cha number 6. So 5, sorry. Chifukwa chizindikiro cha number 6 ndi signal Yesu akubwera. Okay? Chizindikiro cha number 6 ndi signal yaikulu yoti Yesu akubwera. Chizindikiro cha number 7 ndicho malizira chimene titaona apa. So apa timapanga review kuti tiyendemo bwinobwino. Okay. So tikuyenda tikuonano akhoza kuima ndani. So tikuona pakuchitika nkhani imene ya 144,000. So tikaona bwinobwino pali horse yoyera, kavalo woyera, kena kubwera kavalo wofira taona kali ndi chani, kena ku kavalo wakuda, kena ku kavalo one ngati phulusa ngati kuifa. Kena tikuona miyoyo pasi pachani pa guwa la nsembe. Kena kuona tsiku la mkwiyo wake imene timowerenga Chivumbulutso 6:17, right? 144,000 ndifunika ikhale pamenepa. Chifukwa cha ndikunena chimene chifukwa tsiku la mkwiyo wake likadza. Too late. It's too late. So tikamakamba za 144,000 ndizofunika akhale pamenepa pakati pa chizindikiro 5 ndi 6. Anthu amungu afunika asindizidwe apa cholinga kuti akhoze kuima pamene tsiku la mkwiyo wake ladza. Okay, napanga kale study yokamba zimenezo. So for now sitikambaso, right? Okay, so apa tikambaso pamene patibwerapo. So right, so after pamenepa ndi pamene tubwano chizindikiro cha number 7 chimene chiti chizindikiro chomaliza. So akuona chani pa chizindikiro chomaliza imenechi. Tawerengeni Chivumbulutso 8:2. Verse 2. Ndipo ndinaona angelo asanu ndi awiri amene amayimirira pamaso pa Mulungu. Ndipo anawapatsa malipenga asanu ndi awiri. Yeah, so tutaona kuti apapa akuona angelo andani a Mulungu, right? Angelo amene awapatsidwa yani malipenga asanu ndi awiri. So tikaunikira bwinobwino tiyamba kuona kuti malipenga asanu ndi awiri tikaona bwinobwino tiona kuti malipenga amene wawa ndi miliri isanu ndi iwiri. Okay, ndikamba choncho chifukwa yani tifati tikamba kuona malipenga awa pamene akumenya ndi pomwepo pamene pakumenyanso chani miliri isanu ndi iwiri. Andi tikafika pa Chivumbulutso 9:4 akuti chani ningo Chivumbulutso 9:4 ndaika kale mu slide ningofuna tipite pomwe apo kungonesa tuno zinthu zinditero. Okay, Chivumbulutso 9:4 now to know. And they were told not to hate the grass of the earth, nor any green thing, nor any tree, but only the men who do not have the seal of God on their forehead. So tikamakamba Chivumbulutso 9:4 kamba za akuti zinawo zidatuno zikapweteka ina aliyese kupatulako chobadwira chinayi chonse ndiwo amene ali ndi chizindikiro cha Mulungu pamphumi pawo. Mwanjina miliri ikamba kugwa anthu a Mulungu asindikizidwa kale. Miliri imene ndikuyikamba kuti yani malipenga 7. So malipenga 7 ndi miliri 7 ya kumapeto ya Chivumbulutso chapter 16. So tikaona mu ufumu wa Kristu chiweruzo yake kuyambira ya chapter 4 mpaka na chapter 11, right? Chapter 8 and 9 inapatsidwa kwa malipenga 7 ndi 10 iso lipenga lomalizira kubwera 11, right? Ndi fotokoza. So pamene mbali naye malipenga akubwera kumwana kubwera ngati miliri isanu ndi iwiri. So tinaona kuti malipenga amenewa ndi amene akukhanga kugamula Chikhristu chaboza chimene chinayanjana ndi lemba la chirumbo. Pamene tikamaona lemba la chirumboko miliri isanu ndi iwiri ikubwera inde komana akuonesa mu angu umene ikubwerera ku dziko lapansi.
Okay, so iyo ndi revision chabe. So tikaonano miliri isanu ndi iwiri imeneyi tionana kuti no chuchitika ndi chani. Chuchitika nchoti no mukaona ngelo oyambirira kumapeto atakuponya chani, akuponya chofukiza pasi, akuponya sensa pasi, choyikamo zofukiza pasi. So pamene akuchiponya pasi ziyimira kuti no paja chofukiza ndi chani, mapemphero achani, anthu oyera mtima. Okay, mwanjira ina akutiza ife nakuti no yafika nthawi kuti no chitetezo cha anthu padzuka lapasi ndani chasekedwa. Osati ife no mulungu oti abasi yatseka, no, ife no dzuka lapasi ndani lamukana iye, right? Now tikamaona malipengawa ni miliri isanu ndi iwiri nani ndi chinthu chimodzi kumano mbali ziwiri, right? Miliri isanu ndi iwiri ikubwera ku dziko lapansi, akuyonesa mu ango mene ikubwera pa dziko lapansi. Pamene malipenga akubwera mu ango mene akukhudzira zipembedzo zaboza zimene zikuti ndifa mulungu kumano za kana mulungu zasatira lemba la chilombo. Mukuona? So pamene akuponya chinthu chipasi chimene chimayimirira zofukiza zimene zikuyimira mapemphero oyera mtima. Mwanjirena pamene zipembedzo za dziko lapansi zisagwirizane ndi dziko lapansi chizachitike nchani, mapemphero sazakhala sakumveka kwa ndani, kwa mulungu, kuna kuchiponya pasi. Mwanjirena ankana mulungu. Okay, ndi pamene pabwano malipenga 7. So tikaona lipenga loyamba likugwa ili ngelo loyamba tikamuona mangelo alipo 8, woyambira ndi amene akuti akuponya pasi chinthuchi, right? Ngelo loyamba kuchiponya pasi, right? Tikaona ngelo wachiwiri ino ku mapeto alipo 7 ino. So tiyamba kuwerenga ngati uyo wachiwiri ngati woyamba. Lipenga loyamba mukamona ali ndi chitoliro imene lipenga loyamba kuponya pasi. Lipenga lachiwiri, lipenga lachitatu, andi mukamaona malo amene malipenga akugwa ndi malo momwemonso miliri isanu izake, right? So kumapeto kuli malipenga atatu. Malipenga atatu akuti matsoka. Mukaona muzitoliro mumuluka mauti wo, W-O-E. So malipenga atatu omalizirawa ndi matsoka angati atatu, right? So pakati pa tsoka lachiwiri ndi tsoka lachitatu lomaliza, right? Kapena pakati pa lipenga lachi namba 6 ndi 7 pali ndithu kuwala kumene tikuonapo chani, tikuonapo kabuku kang'ono kamene Yohana akukadya, ngelo akumpasa Yohane kabuku kang'ono. Mukamona ngelo akumpasa Yohane kabuku kang'ono. Kenako after amene mukutuka chani, mutuka mboni ziwiri. Okay, so why is it mulungu akuyika mboni ziwiri ndi kabuku kang'ono pakatikati pa lipenga lachi namba 6 ndi 7, kapena akuyikira mboni ziwiri buku lang'ono pakati pa lipenga lachi namba tsoka lachi namba 2 ndi 3, akupangira njimezi chifukwa chanena kuti no lipenga lomalizira ili mukamona apo pali angelo ambiri kumbuyo kwake. So lipenga lomalizira likamazabwera lachi namba 7, lipenga amene likamabwera akuti pakufika mawu akulu kumwamba onena kuti chani, ufumu wa dziko lino wamba kukhala wandani, wa mulungu wathu ndi ambuye wake Khristu, right? So pamene ufumu wa dziko lino zamba kukhala wa ambuye wathu Khristu ndi mulungu wake, pamenepa pafunika pakhale kumvekesa. So mulungu akuyika dala mboni ziwiri pamene papa kuti chani, kuti zithe kumvekesa lipenga lomaliza likamagwa, kuti ufumu uno wasiya kukhala wa dziko lapansi amene kukhala wa iye ndi Khristu wake. Tikupangisa imene chani, tikupangisa ndi mboni ziwiri zimene zimukupereka umboni kwa ufumu wa ndani, wa mulungu. Okay, so mboni zimene zizi zimafunika zikhale kumayambiriroku ichi chisanakudyedwe pasi. Kumano mboni zipezeka kuti apapa kuti akafotokozereza lipenga lomaliza. So ndingofotokozaso in another way. So pali lipenga loyamba, lachiwiri, lachitatu, 4, 5, 6 and 7. So wabwera lachi 7 pabwera yani mboni zingati ziwiri. Pakufunika apa kukhala malipenga straight, kumano pabwera no mboni ziwiri. So pakati pa mboni ziwirizi pali malipenga awiri, lipenga lachi namba 6 ndi lipenga lachi namba 7, right? Kumano in reality mboni ziwiri zimene zifunika zikhale kuti zifunika zikhale kumayambiriroku. Chifukwa chani? Chifukwa ina mboni ziwiri zikabwera pamalopa ati zikulalika. So malipenga alamba kugwa chitetezo chasekedwa kale,
right? So ulaliki wawo sungakhale kuti no ukugwira ntchito yanji ngati iti ziyasikira kale. So mwanyenera mboni ziwiri zifuna zikhale malipenga asanayambe kumenya. Ifano malipenga amba kumenya ndeti no chitetezo charani chatsikira sinanga sensa yaponyera akali pasi. Okay, so why is it kuti no Mulungu akusankha kwayika mboni ziwiri zamapana fotokoza kunena kuti lipenga lomaliza limene kufotokoza kuti no mafumu a dziko lino amba kukhala ya mafumu a Atate wathu ndi Khristu wake. Andi tikaona miliri isanu ndi iwiri muliri womalizira kuti chani atanafika mawu kuti chani chachitika, it is done. So chachitika uja tikaona malipenga zikugwirizana ndi ya kuzana ndi mafumu a dziko lino amba kukhala ya mafumu a mbuye wathu ndi Khristu wake, right? So nkona zikutero komano literally tikazona straightforward zofunika zikhaitero. Okay, right? So soka loyamba imene lipenga lachi number 4, soka lachiwiri imene soka loyamba ndi lipenga lachi number 5, yes. Soka lachiwiri lipenga lachi number 6 ndi soka lomaliza ndi lipenga lachi number 7, right? So tikamona malipenga mukawerenge Chivumbulutso chapter 8 ndi 9 mukaona nawo tuno malipenga anayala bwinobwino, right? Kumano lipenga lomalizira lachi number 6, sorry. Lachi number 6 li mu Chivumbulutso chapter 9. Lipenga lachi number 7 li Chivumbulutso chapter 11 umapetoko. Okay, Chivumbulutso 11. So malipenga 6 ali mu chapter 8 ndi 9. Lipenga lomalizira lipeza mu Chivumbulutso chapter 11. Pakati pa Chivumbulutso chapter 10 ndi 11 pali buku laling'ono ndi mboni ziwiri. Kuwerenga kusegula la buku ang'onoka zopangisa mboni ziwiri ziuke. Mwanjina kamvekeseri ka ufumu wa Khristu ndi ulosi kabuku ang'ono kakatsekulidwa kwa anthu sipazakhaso nthawi. Mwanjina zonse zimene zalembedwa zitani zikwaniritsidwa. Kena kuno tikuona no mboni ziwiri zona zikubadwa kuti zilechitire umboni ufumu wa ndani wa Mulungu mwa zimene iwo atani awerenga. So tikaona malipenga amene lipenga lachi number 5, 6 and 7 omalizira tawerenga na kuti chani Chivumbulutso chapter 8 verse 13. Verse 13. Ndipo ndinamva chiwombankhanga chili kuwuluka pakati pa mwamba ndikunena ndi mawu akulu, tsoka, tsoka, tsoka iwo akukhala m'dziko chifukwa cha mawu otsala a lipenga la angelo atatu asanawombe. Yes, so malipenga omalizira amene afunika awombe ndi 7 imene tikaona mu chiweruzo cha chirombo ni miliri isanu ndi iwiri. So kumano malipenga 7 anapangidwa divide omalizira kuti ni matsoka ngati atatu. Okay, so tikaona tsoka lachi number 2nd war, right? Pali mawu pamenepo pali kuchitika yani. So matsokawa imene lipenga lachi number 6 imene litsoka lachiwiri ndi tsoka lomalizira imene lipenga lachi number 7 pali buku laling'ono imene Chivumbulutso chapter 10 imene likusegulidwa kwa buku la ulosi, right? Kenako palino cha mboni ziwiri. Okay, mboni ziwiri izi ndi anthu a Mulungu amene akusalidwa mzimu, akulandira mzimu wa Mulungu mwathunthu kuti akalike dziko lapansi. Akubwera ngati ndani Atimosi chifukwa chani atakupanga chani miliri, right? Akubweranso ngati chani Elijah kuti akatenthe ndi moto, right? Kumano tikaona Mose ananenera mawu, Eliya anali mneneri wa mzimu, right? Pachanapasa double portion ya mzimu kwa Elisha, right? Yohana ananuzidwa atabwera ndi mzimu ndi mphamvu ya Eliya, right? Mano Yesu anakamba kuti amene ali wang'ono kwambiri mu ufumu namkulu kuposa Yohana. So Eliya omalizira ndi mboni ziwiri izi. Okay, Mose anamwalira kana anaukitsidwa, Eliya anatani sanamwalira anapita kumwamba. So mboni ziwiri izi zikuyimira gulu la anthu akumapita anthu amene ena aphedwa ena akhala mpaka Yesu abwera, right? So ni mboni ziwiri zimene zikupereka umboni wathunthu. So tikaona mboni ziwiri zakuzitcha tinati ndi mitengo ya azinona iwiri. Mitengo ya azinona ndi chani? Mitengo azinona makhana ndi mafuta, right? So anthu amene azozedwa kwambiri ndi mzimu woyera. Komanso mboni ziwiri izi akuti ndi nyali ziwiri. Nyali imene yani Chivumbulutso 1 verse 13 ndi 20 akuti no nyali zimene ndi mpingo, right? So mboni ziwiri ni gulu la anthu mpingo wa Khristu kumapetopeto kwa chani kwa anthawi. Kumano mboni ziwiri zikubada chifukwa cha buku laling'ono limene latsekulidwa. Okay,
So titaona tuno mboni ziwirizi zikufunika zichite ntchito yake kuti lipenga lomaliza limveke. So anayika dala pamene kuti tikathe kumvesesa zili ngati mmene amapangira mafilimu. Okay, nthawi imene tikuona mafilimu ambiri apeza tuno akukuonesa iweyo munthu akupita kukapanga revenge, akupita kukasokoneza amene kucha, right? Nde akamati asanamushuti afika patuno actor uja kumana ndi chomalizira chija, right? Asana kumani amazapanga rewind, kupanga rewind kubwerera kumambirironso. Ndio amafotokoza fundo zina zimene sanazike. Fundo kena akamaza fotokoza kena akamaza abwereranso pompacha. Kena kumaza pesera actor uja amene ali kuipa. Wabwino nduti wina uja. Mapesa wenebe. So mboni miliri sana ndiwiri imene kubwera ngati malipenga 7 pamene akubwera kufotokoza imozi ndi imozi pamene fika 6 isamveka 7 apanga rewind kuti akafotokoza kuti lipenga 7 lili mmenye chachitika ndi chani. So abwerera mbuyo kwambiri mukufotokoza komana amatuza so tino chimene ndi chotene. So tikaona angakhale mmomo tona tuno malipenga asafunika akhale patali wina ndi nzake. Terenga Chimuso 11 verse 14 ariya. Chimuso 11 verse 14 ariya. Tsoka lachiwiri lachoka, taona ni tsoka lachitatu lidza msanga. Yeah, so tsoka lachiwiri ndi lipenga lachi number 6. Lipenga lachi number 6 linomba mu chapter 9, right? Kumaona pakati pa chapter 9 ndi chapter 11 pali buku laling'ono ndi mboni ziwiri, right? And lipenga lomalizira likuomba mu chapter 11 verse 15 to 17. Lipenga lomalizira tsoka lachitatu limene. So akutuza ife mu Chimuso 7 momo kuti tonani tsoka lachiwiri lachoka, tonani tsoka lachitatu lidza msanga. Mwachinena akutuza ife neno ngakhale pali buku laling'ono ndi mboni ziwiri, right? Masoka ndi osatizana. Lipenga lachi number 6 7 sipokhala nthawi yayi. Mwandipesa inewe. So akutuza ife neno ngakhale zilitero palibepo nthawi pakati pa malipenga awiri baya. Koma izi Mulungu ayikapo dala kuti ife tikatolani kumvesesa why lipenga lachi number 7 mundani likubwera kunayikapo mboni ziwiri buku laling'onoli. Okay, now taonani pamene akukamba za buku laling'ono ndi mboni ziwiri. So mutiwerenge Chimuso 10 verse 17 ndi Chimuso 11 verse 15. Tandiwerengere 10 verse 7. Komatu masiku amawu a mngelo wachisanu ndi chiwiri mmene iye adzayamba kuomba, pamenepo padzatsirizika chinsinsi cha Mulungu monga analalikira kwa akapolo ake aneneri. Chimuso 11 verse 15. Ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anaomba, ndipo panakhala mawu akulu mmwamba ndi kunena, ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake, ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. Alright, so tikaona baba Chimuso 10 verse 7 ngakhale akukamba za kabuku ang'ono akuti no komatu masiku a mawu a mngelo wachisanu ndi chiwiri mmene iye adzayamba kuomba pamenepo padzasida chinsinsi cha Mulungu. Mwana amene paja Yesu anawuza yani kwa inu chapasida chinsinsi cha Mulungu kuti mukazezerani za ufumu. So chinsinsi cha Mulungu kamba za ufumu wa Mulungu. So ngakhale akukamba za kabuku ang'ono akuti ife no masiku a mawu a mngelo wachisanu ndi chiwiri akadzamba kuomba pamene chinsinsi cha Mulungu chizakwanisidwa. And Chimuso 11:15 aluzo no ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anaomba. Mukuona menepe. So mwanjira ina titaona tuno mboni ziwiri ndiko buku ang'ono segulira zifunika zikhale before malipenga asanayambe. Koma Mulungu azikapo dala kuti tikathomvesesa chimene chikupangisa tuno maufumu a dziko lino ayambe kukhala Ambuye wathu ndi Khristu wake. Okay, so apapa tapanga revision ya mphamvu yonena kuti tabwerera mbuyo ndi kukaona ndithu chonse chochitikachi. Okay, now chifukwa tino tapanga review imene tikufunano tiyambe kuonano study yathu ya lero. So study yathu sitenga nthawi chifukwa tino review
limene yatidyera kale nthawi, right? So brother Ese, I hope muli ndi Bible ijewa ndeti muyamba tiyoyingira apapa mufuna kuti Mulungu mwakaye mapa ndeti mugwirano ntchito. Tati tengereni ku Chilumbu chapter 11 verse 1 mchichewa. Verse 1. Yes. Ndipo anandipasa ine bango ngati dodo ndikuti tanyamuka nuyeze kachisi wa Mulungu ndi guwa lansembe ndiwo akulambiramo. Verse 2. Yeah. So chifukwa chotino atipasa kabuku ang'ono ena kwatatuza kuti mboni ziwiri, right? Mulungu akufuna tino tikakhalebe ndi picture yonena tino pali chiweruzo. Pacha chiweruzo nkhani yake ndio tino akupanga evidence ya ufumu wa Khristu. Osati kuti no awandi opulumuka pena, no. Ngati wewe uli mzimu wa Mulungu ulikale munthu musi ya Mulungu. Ngati ulibe ndi wotayika, right? Chimene anakamba kale Yesu Khristu Chilumbu 3 verse Yohane chapter 3 verse 16 atinopa kuti Mulungu anakonda dziko lonse lapansi kuti yense okhulupirira akatani akapulumuka, right? Yohane 3 verse 17 18 atino ngati iwe sukhulupirira mwana wa Mulungu watayika kale, right? So nkhani ya chiweruzo si nkhani yokuona uyu ndi wotayika pena, no, nkhani yokuona evidence awandi a Khristu ali mzimu wake mono evidence yomwe akupanga produce njotani. So evidence ikaonesa ufumu wa Khristu pamene awandi afumu achilombo evidence akuonesa ufumu wa chilombo. So apapa akuti anampasa ndodo akuti akayeze chani, akayeze kachisi 1, akayeze open mizamo 2, akayeze so guwa, right? So guwa limene akuliyezali si guwa la nsembe, no, ndi guwa la zofukiza, and I will explain why. Tawerenga ni Chilumbu chapter 11 verse 2. Yes. Verse 2. Yeah. Ndipo bwalo lakunja kwa kachisi ulisiye padera osaliyeza pakuti adapasa ilo kwa amitundu ndipo mzinda wopatulika udzawupondereza miyezi 42. Verse 3. Yes. So kunja ari usayezeko chifukwa kunja kwapesedwa kwa mitundu, right? Tisero tuno Yesu anaphedwa pa Kalvari amemera yani guwa lansembe, right? Anthu apa dziko lapansi aja anaphedwa aja amene anali a Khristu mu Dark Ages amaonesedwa ngati Khristu pachani ali pa guwa lansembe, right? So guwa lansembe likuyimira ngati zochitika pa dziko lino lapansi, okay? So tuno kunjako usayezeko ndipo kachisi zaponderezedwa pasi machina kachisi kuyimira anthu aka Mulungu. Tiona chonchi kachisi kuyimira anthu aka Mulungu, right? So apapa kuti zafino amene akuyezedwa ndi anthu aka Mulungu osati anthu akunja. Chiweruzo ichi chikuyeza anthu a Mulungu koma osati anthu amene alibe mzimu wa Mulungu, anthu amene sali mkachisi sakuyezedwa nawo. Kunja kwa kukusayifaya ati anthu akunjawo azapondereza kachisi mwachinena pazakhala ndithu chisautso pa anthu a Mulungu, okay? So akamati akuyeza kachisi ndipo akuyeza yani guwa tifuna rivesiso tizikuti yani. So choyambirira tapitano kwa Efeso tivesese kuti no kuyeza kachisi ndi yani tiyamba kayi kuyeza kachisi. Efeso chapter 2 verse 19 mpaka na 22. Efeso 2 verse 19 to 22. Pamenepo ndipo simulinso alendo ndi ogonera komatu muli amudzi womwewo wawera mtima ndi a banja la Mulungu. Verse 20. Omangika pa maziko a atumwi ndi aneneri pali Khristu Yesu mwini mwala wa bangodya. Verse 21. Mwa iye chimango chonse cholumikizana pamodzi bwino chikula chikhale kachisi wopatulika mwa Ambuye. 22. Chimene inunso munamangidwapo pamodzi mukhale chokhalamo Mulungu mwa mzimu. Yes, so apapa akutuza ifonera kuti no tikamaona apapa chikuchitika nchani ati ifeso sindife yani sindifeso alendo kapena akunja, okay? Kumano tonse tikumangira pamodzi ngati yani kachisi. So mwachinena akamati yezani kachisi mwachinena
pa nthawi chifukwa chachisauso akhristu sazakhala mbali imodzi. Ndithandaziyana panopa tizoti akhristu ali mu denomination yayonse, tikamakamba Seventh Day, Catholic, mboni za Yehova, mapente chani, right? Tipeza tino kuli anthu ake a Mulungu natino aini mzimu ake a Mulungu magulu osewa, right? Kumano anthu awasa angakhale pamodzi ndi kupembedza mofanana ifo tino aliyense azonati nzake ndi ora andulawisa, right? Kwana chifukwa chisauso chikadza monga nthawi kunali 2019 unali chifukwa chachikulu COVID, right? Matenda amene aja dziko lapansi lidayamba nalo anthu onse atatu zinavuta chifukwa yani ma denominations onse chifukwa tino lifeline yawo ili kuboma, right? Boma limapasa amati tax exemption, right? Boma litanena tino aliyense azikalandira katemera zinakhala bwanji. Okay, network. All right, I think is a siya kujamba. Okay, so tikabwelera ku 2020 boma litanena tino aliyense akalandira katemera, right? Aliyense zinamba kaendi kusamba manja boma linati aliyense asamba manja machai chose ka mizikiri yani aliyense anasamba manja boma litanena tino aliyense azikumana at least 1 hour course anthu amakumana so yani 1 hour, right? Boma litanena tino aliyense akalandira katemera ana akakamiza zonse zina njani katemera chifukwa yani chifukwa tino ma mipingo ndi zipembedzo zonse sizingathe kususana ndi boma chifukwa tino akatayambe kususana ndi boma njira yani anthu inaliyonse chayike njani ajosa tax exemption akajosa tax exemption aza khoma msungu china ndio kuti okay van network ukhanga tikupanga zake, right? Okay, I think that's better. All right, so china ndichonena kuti akatayajosera tax exemption ndio tisangathe kuyenda bwinobwino yayi, right? So muganizo tino boma ikalemba la chilombo ma organization amene azakwanisa kuyima against it inene makhubari sizachitika yayi. So boma likazaika malamulo okhuza lemba la chilombo ma denominations ambiri azagwizana nacho ndikusintha chiphunzitso chawo kuti thenga la chivu achilandira. Maorganization amene azalandire chimene ndi amene akuzalandira malipenga asanu ndi awiri amene ndi amene tikuwaona ngati no chofukiza chicha chaponyera basi kwa iwo, okay? Andi malipenga ndi zosatira za iwo amene akuti ndi akhristu komano ankana ndani khristu, right? Nikona malipenga amene akumenya chimusa 9 verse 4 kuti no musaiphe chobadwa china chonse komanso musapweteke iwo amene ali ndi chizindikiro cha Mulungu pa mphumi pawo. So pazakhala khristu ena ali ndi chizindikiro yani pa mphumi pawo, okay? So akuti no kachisi wa Mulungu musarana mumuyezi kachisi wa Mulungu. So mwanjinena pa nthawi evidence ikutoleredwa kuti no anthu awa ali no moyo onso pano evidence ya anthu akufa taiona kumana anthu ali moyo akuayeza kuti no anthuwa pamuyezo wa ufumu wa Khristu afika basi, right? So anthu a Mulungu akutani akuyezedwa. Chinthu china chimene chikuyezedwa ndi chani? Tatiwerengereni Chivumbulutso chapter 11 verse 3 to 4. Chivumbulutso 11 verse 3 to 4 akuti yani? So tawerenga nene verse 3. Ndipo ndidzalamula mboni zanga ziwiri ndipo zidzanenera masiku 1,000 ndi 200 mphambu 50 zovala chiguduli. 4. Izo ndizo mitengo iwiri ya azitona ndizoyikapo nyali akuunika pamaso pa Ambuye wa dziko lapansi. 5. yeah. So akuti akazaziyeza mbonizi Mulungu akuchitapo chani? Akuti azapasa mphamvu and I'll give power to my two witnesses. Tikawerenga Yohane Machide chapter 10 verse 8 akuti yani Yesu Kristu anazozedwa ndi mzimu ena ndiye ndi mphamvu. So akamazi pasa mphamvu mboni ziwiri awuzipasa mzimu wake. Manjena ili ndi kusindikizidwa kwa anthuwa. So anthu akusindikizidwa kuti asarani
akhale ndi mbiri yokuti ndiye umulungu okha, mwachinena mbiri yonse yoyipa history, right? Tikamakamba ineyo ngati ya Khristu, right? Mabadiranso masopano mzimu wanu mabadiranso masopano, right? Mapeza nthawi zimapanga zinzakale, why so? Mbiri ili mobe, okay? So ichi chimene chimasintha mbiri yathu ya mulungu mind imasintha ati pa kupenyera ulemerero timasintha ku ulemerero ufika ya ulemerero wina, right? Ichi, okay? Kumano umu amene aphatikana ndi mulungu ali mzimu umodzi ndani mulungu 1 Korinto 6:17. So pa nthawi popasidwa kwa mphamvu mzimu ena ndi mphamvu apapa ichi chizakhala mbiri yonse yakale yadiriridwa ndipo ifeyo silingachimwenso, right? So kuzazipasa mphamvu kuti zikanenerere nthawi yachisautso chimenechi ndakuti mboni ziwirizi ndi chani? Mboni ziwirizi ndi mitengo ya zinona iwiri, mwachinena anthu azazidanizi mwa mulungu kotheratu. Mboni ziwirizi ndi chani? Ndi nyali ziwiri, mwachinena ndi mpingo wa mulungu kumapita nthawi. Why mboni ziwiri? Kuzakhala mipingo iwiri? No. Pachakuti woyipayo akufunika aphere pakakhala mboni ziwiri kapena zingati? Zitatu. So ni mpingo umodzi kumene upereka umboni watunthu, right? Paja amene afunika aphere apa ndi chani? Paja chilombo chinatenga kuchitentha kuchani? Moto, right? Yeah, so mboni iyi kupereka umboni wonse watunthu kuti ndi ufumu wa Khristu okha umene ungapange anthu akhala chani? Angwiro, right? So ndi chimenechi. So now taona kuti kachisiyo akuimira yani? Kachisi akuimira yani? Ari muyeze chani? 1 muyeze kachisi, 2 opembedzamo. So kachisi akuimira anthu onse a mulungu pamodzi, okay? Opembedzamo kachisi akuimira aliyense individually, mwala wonse wakachisi individually. Kumano ana muyezeso chani? Guwa. So guwa limene amati tiyeze ndi litiro, okay? Tikabwerera mbuyo ndikuonesani mu amplified version out no. Rise and measure the temple of God and the altar of incense. So mount out of incense anayika ifati no iwo akuna no zimafunika zikhala out of incense. And ndikuona no guwa limene limafunika yezedwe si guwa la nsembedi. Chifukwa chani? Chifukwa inena kuti ananena kuti muyeze kachisiyo koma kunja ku musarani musayeze. So tikaona kachisiyo jana ndi malo amene amatchedwa malo patulika ndo patulika kachiswa Mose, koma kunja kwa kachisi makhaya gwala nsembe. So ngati akweza kachisiyo nditi akweza yani? Ngati akwamba za guwa nditi ufike khali guwa lazofukiza. So tikamakamba zambiri la guwa, paja tikatchula chinthu kuti kombuso lofika libwerere ku chipangano chakale tikaona kuti chinatchulidwa patipo kena kuti chipase maso a chipangano chatsopano ndi chimvesesa olo nthawi zina muti musomomo amati masulira. So tikamakamba za guwa loyambirira limene amalitchula, right? Ndi guwa limene Kaini anapereka zakumunda, pamene Abeli anapereka chani? Nkhosa imene imalozera kwa Yesu. Koma anthu anazo amati tipereke nkhosa. Kapena Kaini anakanira bwanji ngati anthu asanauzidwe. Tisalewo tino Mulungu pa Genesis chapter 3 verse 21 atanapanga zikopa ndikuaveka. Mwachina ngati anapanga zikopa ndi zikopa za nyama. Mwachina nyama inaphedwa imene imayimira Yesu mu Eden kuti anthu avekedwe chikopa chimene chimene chiyero cha Yesu Khristu, right? So anaphunzitsa Adamu ndi Eva nditi mwanjira ino yasanaphunzitsa nawo. So Abeli anabweretsa nkhosa ndi kuyika amenepo kuyimira Yesu Khristu. So kale kunali guwa limodzi. Guwa limodzi limene lili limakhala la miyala kapena tikaona even Abraham Genesis 12:7 Abraham malo onse amene amayenda amamanganso chani? Maguwa kupembedza, right? So Abraham ameka miyala ndikumanga ya guwa. Komano tikapirira mu nthawi timaona nana kuti tikapirira bwinobwino Mose Mulungu anthu asanapange kachisi uja amatha panga guwa la doti, amatha panga guwa yani la miyala, okay? So mutuwerengera mulekere Exodus chapter 20 verse 24 mpaka na 26. Mulekere ene Exodus 20 verse 24 mpaka 26. Bible ajibu. Exodus 20 verse 24. Verse 24. Undiumbire guwa la nsembe la doti, nundiphere pomwepo nsembe zako zopsereza, ndi nsembe zako za mtendere, nkhosa zako za ng'ombe zako,
nkhosa zako ndi ng'ombe zako. Paliponse ndikumbukiritsa anthu dzina langa ndikudzera ndikudalitsa. 25 ndipo ukandimangira guwa lansembe la miyala, usalimanga ndi miyala yonse, ukakwezapo chosemera chako, walipsa. Verse 26 kapena usakwere ndi makwerero ku guwa langa lansembe, kuti angaone maliseche ako pamenepo. Yeah, so anavomerezedwa atatha panga guwa la dothi kapena guwa la chani la miyala. Okay, so ichi chinayi chinthu chimene Mulungu anawuza. So tikaona mbiri yonse pamakhala guwa limodzi lokha. Okay, komano Mulungu atamuza Mose amange kachisi panakhala maguwa awiri. Okay, guwa lomwe amayikapo amapherapo ng'ombe chanchani ndi zina zoleno linakhalabe, koma guwa limene linali kunja kwa kachisi, like linali mkoti yani mubwalo. Okay, tate lingene pa Exodus 29 verse 18 chimachitika nchani pa guwa la nsembe? Yes, Verse 18 pamenepo uzipsereza nkhosa ya mphongo yonse pa guwa la nsembe, ndiyo nsembe yopsereza ya Yehova ya fungo lokoma, ndiyo nsembe ya moto ya Yehova. 19 yeah, so nsembe imaperekedwa pachani pa guwa, right? Now musaiwalichi nkhosa ikabwera kuti iphede si malo anawo mukachisi, nkhosa imapheda apa, mbuzi imapheda apa, right? Ndi mwazi okha amene makalowa chimene chopatulika akakhate wansembe wamalira wachimwa kapena gulu lonse la chimwa. Koma machimwa aliyense akakhate akupanga nsembe ya chimwa amaphiridwa pati pasi pa guwa limeneli. Ndati machimwa aliyense akakhate abwera amathidwa pamenepo, nditi nkhosa akayizinga amathidwa pa guwa pompa. Komano wansembe kapena gulu lonse likachimwa pokhapo mwazi wake amakawaza m'malo opatulika. Komano mwazi omwewa chipinda chopatulikisisa akakhala kuti ndi tsiku la chidezero, right? So chimenecho musachiwale. Okay, manjirena tikaona moyo wathu wa Chikhristu, ifeyo tikamabwa pa guwa la nsembe titha kuzipereka tokha ngati nsembe, chuma chathu, matalenta athu, nthawi yathu, right? Tazipereka ngati nsembe kwa ndani? Kwa Mulungu, right? Komano panali ndithu guwa lina imene titaonepo mpano, imene ndene ali guwa la chani la zofukiza. Tawerengani Exodus 30 verse 5 mpaka na 7. Guwa la zofukiza. Ndipo upange mphiko za mtengo wa sidimu, ndi kuzikuta ndi golide. 6 nuyike chakuno cha nsalu yotchinga ili kulisaka la mboni, patsogolo pa chotetezerapo chili pamwamba pa mboni, pomwe ndidzakomana ndi iwe. 7 ndipo Aaroni adzafukizepo chofukiza cha zonunkhira zokoma mmawa ndi mmawa pamene akonza nyalizo. Yeah, so yeah, right. So wamaliza verse 7? Yes. Okay, so panaye guwa lina la zofukiza. So guwa la zofukizazi pamakhala zofukiza zokha. And Mulungu anachita lamula unena kuti pasakhale wina aliyense wopanga zofukiza zofanana ndi apo. Now, why is this very important? Why is it Mulungu kuti muyeze ndi guwalo? Now, munga ngati Mkhristu ifeyo timayenda pa maguwa awiriwa.
gwala loyamba amene Khristu amayenda ndi apa. Munthu akakhala abadwanso matsopano zinthu zambiri amapeza kuti azisiya. Pali zinthu zina zimene sizimayeneranso kuti zikhalenso mbali imodzi ya ifeyo yayi, right? Koma ndoti anthu abwera ndi matalents ambiri. Muna ngati munthu anayi producer wa nyimbo kapena amapanga mavidiyo, anthu amapanga mavidiyo ana Chikhristu, right? Kaya munthu amatha kuimba, anthu amayimba nyimbo za Chikhristu. Nthawi ndi chuma atha kupereka nthawi umapanga sacrifice as Khristu, okay? Pano vuto lalikulu limene limakhalapo ndina kuno anthu amafuna aloweno apa pa guwa la zofukiza sumayikapo china chilichonse chimene wachipanga sacrifice. Ayi, apa pamakhala zofukiza zokha. Mwanjira tikaona muno bwino guwa la zofukiza tiona mavesi yake Chimwe chapter 5 Chimwe chapter 8 autos of no guwa la zofukiza izi zikumira mapemphero a anthu oyera mtima. Mwanjira ina pa guwa la zofukiza ananati pasakhaleso wina akupanga zofukiza zofanana, wina asapange incense fatino lamulo lake ndoti ukapanga zonunkhira zofanana nawo umafunika kuti uphede. So zofukiza izizi zikuyimirira chiyero cha Yesu Khristu chimene chimalumikizana ndi ifeyo pamene tikutani tikupemphera, okay? Mwanjira ina silinganira ineyo ndinasiya chakuti, ambuye ine ndapereka ndalama makuti, ine ambuye ine ndapanga sacrifice makuti, pamene tikubwera magwayi ndikuona panayi maguwa awiri osiyana. Nthawi zambiri Chikhristu chanthu chimakhala chobwerera mbuye chifukwa chani? Amaona ngati kuti chifukwa apereka apanga sacrifice, right? Nditi popemphera azikhala ngati akumukumba Mulungu. Chimene chimatiyenezera kwa Mulungu ndi chinthu chimodzi chokha, ndicho chiyero cha Yesu Khristu. And tikaona Efeso chapter 1 verse 1 to 3 autuno ifeyo watika Khristu ali mmwamba ndipo madalitso onse muzakumwamba ali mwa iye apasidwa kwa ife. Mwanjira ifeyo kulandidwa kwa pamaso pa Mulungu kuti Mulungu akhale pempheratu ndifati tili ndi Yesu. Inuyo kuti mulape machimo anu mumakhala mwachita chinense chabwino ngati no ndifandani moyo wa Yesu Khristu apasidwa kwa inu, right? Kuti mukalandire madalitso a Mulungu ndifati choti mwachita china yake mbuyo no ndifati no Yesu ali mwandani ali mwa inu. So mapemphero athu kumapita nthawi anthu akuyezedwa kuti akupembedza motani, kuti ndi Yesu yekha basi, right? Chifukwa panopa titaona kuno monga Khristu mathu apemphera ambuye mapembedza business business sikuyenda bwino, right? Ambuye ndifuna ntchito, ambuye ndifuna mkazi, right? Ambuye atonani anthu akundinena kwambiri, right? So mapeza no chunk ya mapemphero athu ndi zinthu zina ayani za moyo. Koma pamene tikupita mapeta nthawi pamene dziko lapansi lati tsekereza ifeyo sitingathe kugula ndi kugulisa, mapemphero athu azakhala osiyana. I don't think tizapemphera kuti ambuye business anga sikuyenda. I don't think tizapemphera kuti ambuye mundithandizeni maphunziro anga. Chifukwa koseko kuti tipange advance ndiye tikulekana ndi Mulungu, kuti tigule ndi kugulisa kapena kupanga business mdziko lapansi pano zikhala tadukana ndi Mulungu. So mapemphero athu azakhala osiyana anatu mene mapemphera pano nthawi imeneyo zifuna zakhala zosiyana. Nkona akuti muyeze guwalo la zofukiza. So apa sivazakhala tuno tikuyikapo ambuye tona ndasiya ichi, ndasiya business, ndasiya school, ndasiya no. Pa nthawi izakhala tuno ndi Yesu yekha. Apa pa simumafunikepo mbuzi, simumafunikepo ng'ombe, no. Apa ndipo kuti pamafunika wansembe ikepo chani zofukiza basi, right? So tikuona tuno kumapeta nthawi angakhale moyo wapemphera wanthu ake ino ndine kufunika uzakhala utani osiyana ndi mene panopa zilili. Andi mapemphero amene anthu otani tawerengani Aroma 8 verse 26 ndi 34. Mungowerenga Aroma 8 verse 26 ndi 34 ali yani. Esi mwaipeza? Aroma 8 verse 26 ndi 34. Verse 26. Ndipo momwemo mzimu athandiza
kufoka kwathu. Pakuti chimene tipempha monga chiyenera sitidziwa. Koma Mzimu mwini atipempherera ndi zobuwula zosatheka kuneneka. Verse 34. Is it 34, yeah. verse 34? Ndani adzawatsutsa? Khristu Yesu ndiye amene adafera, inde makamaka ndiye amene adauka kwa akufa, amene anakhalanso pa dzanja lamanja la Mulungu, amene atipempherera ife. 35. So tikamaona guwa lansembe ilili, mapemphero athu akumveka chifukwa cha mzimu wa Khristu kapena moyo wa Khristu omwe andati mwa ife. Usati ife china isi imene tachita, no. Ifeyo zonse zimene tinachita tipanga sacrifice etc. zina zimachitika pa guwa la nsembe. Aliyense Khristu afunika anyamule mtanda wake, aliyense. Kumano angakhale tachita zimenezo sizinthu zimene zikuteneneza ife, no. Chimene chikuteneneza ife ndi Yesu Khristu amene akutithandiza fulani kupemphera, right? So titaona tuno amene akutithandiza kupemphera ndi nani? Ndi Yesu yekha paguwa la nsembe. Ndikona mapera nthawi ati muyeze chani? Muyeze guwalo. Now mboni ziwiri zimene zizi zikukhala nthawi yake iti. Toyerenga mu chapter 11 verse 7 to 8. Mboni ziwiri zikukhala nthawi yake iti. Chapter 11 verse 7 to 8. Chivumbulutso 11 verse 7. Verse 7 akuti, ndipo pamene zidatsiriza mboni zawo, chirombo chokwera kutuluka pa khomo chidachita nazo nkhondo. Nichizazipha izo. Verse 8. Ndipo mitembo yawo idakhala pakuwala mudzi wakukula. Basi uthasapo mpoka. Uthasapo. So tikerenga Chivumbulutso 11 verse 7, akuti funo pamene azamalize umboni wawo, chirombo chochokera ku phompho izachita nkhondo ndiyo ndikuwapha, right? So tikaona mboni ziwirizi zikukhala mu nthawi imene chirombo chatulukanso yani mphompho. So tikalenga even Chivumbulutso 17 verse 8 akukambanso za chirombo chimene chituluka ku phompho. Why is it kukhala ngati pakubwereza chifukwa choti no Chivumbulutso chapter 4 ndi 11 ndi chiweruzo cha ufumu wa Khristu. Chivumbulutso 12 mpaka na 19 ndi chiweruzo cha ufumu wa yani wa chirombo. So tikaona apapa tikuthaona nawo kuti no chirombo pamene zitoloke kuphompho mboni ziwiri zakhala ziyani zilipo kale. Mwanjinena tikamakamba za gulu loyamba limene lizachitira umboni ufumu wa Khristu, gulu loyamba ndi gulu limene la mboni zingati ziwiri imene utachitira umboni ufumu wa ndani? Ufumu wa Khristu. Okay, so china chimene chinandisangalatsa mu Amplified version ndi chinena kuti no anena kuti no ndi pano kunapasidwa ine ndodo mungangati kuti likayeze chani ati kwa ine Chivumbulutso. Okay, ningowerenga Chivumbulutso 11 verse 1 mu Amplified. No, and there was given to me a measuring rod like a staff, and someone said, rise and measure the temple of God and the altar of incense and count those who worship in it. Mwaona enebe mu Amplified no count mwanjinena mwawerenge kumano ma version ena kugamba zonena kuti no ndipo unapasidwa ine mbango ngani ndodo ndipo ngera na imandu zene ima ukayeze kajesu wa Mulungu ndi guwa ndiwo amene apembedza. Mwanjinena mboni ziwirizi zikutana zikuwerengedwa, right? So pamene akuwerengedwa namba imene akupasidwa gulu limene likupembedzamo ndi namba lanji? Mboni ziwiri. Tapaona amenepe. So tikaona pamene akuyeza kachisi wa Mulungu, akuyeza
gulu lonse lamene la anthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu pa dziko lapansi. Akweza guwa, akweza mapembedzedwe awo ndi otani, akupembedza motani. Komanso anthu individually ndi otani kupereka umboni wa Yesu Khristu, right? So pamene akweza anthuwa ndi kuwawerenga, akupeza alipo angati? Mboni ziwiri. Mwanjira ndi umboni wa tunthu, pate pa umboni wa anthu awiri kapena atatu, munthu amafunika ile aphede, right? So kuzera mwa mboni ziwirizi zikuonesa ufumu wakandani wa Khristu. Komanso amene akuphedwa ndi adama anthu amene chilombo chikuyikidwa chani umoto. So mboni ziwirizi ndi gulu loyamba limene likuonesa ufumu wa Mulungu kumapita nthawi, mboni ziwiri. Okay? So chifukwa cha utumiki wa mboni ziwirizi, chotsatira ndi chani? Tinawerenga kana verse asosidawerengaso. Chimuso 11 verse 15 akuti yani, ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anaomba, ndipo panakhala mawu akumwamba ndi kunena, ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake, ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. So chifukwa cha mboni ziwirizi, chifukwa cha mboni ziwirizi ndi ntchito imene Mulungu agwira kuzera mwa iwo, ati ufumu wa ndani? Wa dziko lino wayamba kukhala ufumu wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake. Mwanjira na evidence ikuonesera tuno Khristu mwa ife ndi ufumu ukhawa Mulungu apange chikhristu. Okay? So utumiki umenewo ukuchitika mozero. Okay? So tikuona tuno gulu loyamba limene tachitira umboni za ufumu wa Mulungu mapeta nthawi ndi mboni ziwiri. So palinso gulu lina limene lotcha 144,000, right? So apapa mungotiwerengera mwachangu Frederick tatiwerengera menepa Chimuso 6 verse 15 to 17. Mungotiwerengera mwachangu menepa. Chivumbulutso 6. Okay. Go ahead. 15 to 17. Verse 15. Alipompo pa screen. Verse 15 to 17. Mkona na mare Frederick angwerenga sina ngalipo. Okay, Frederick, just go ahead for this in the corner. I've switched to gadget. Frederick tawerenga. Drawing the sheet. Oh, okay, sorry. Werengani pevani. Sina okay, tawerenga. Oh, English omweyo. Ayowerenga nchichewa. Ayi maona ayowerenga nchichewa basi. Okay, maybe it's a great book. So I didn't know what it is. Okay, so if it's your, I can read it for and I can. Okay, werenga Okay, go ahead. It's verse 7, he said. Verse 15. Verse 15 to 17. Okay, verse 15. Ndipo mafumu a dziko ndi akulu ndi akazembe ndi achuma ndi amphamvu ndi akapolo onse ndi mfulu anabisala kumapanga ndi kumatanthwe amapiri. 16. Nanena kwa mapiri ndi matanthwe, igwani pa ife ndipo tibiseni ife ku nkhope ya iye amene akhala pa mpando wachifumu ndi ku mkwiyo wa mwana wankhosa. Verse 17. Chifukwa lafika tsiku lalikulu la mkwiyo wawo, ndipo akhoza kuyima ndani? So pamene tikumena mapita nthawi funso lobwera kuti akhoza kuyima ndani, right? So funso limene lili likuyankhidwa mu gulu limeneli la 144,000. Okay? So gulu limene lili lioneseranso amene akupambanisa ufumu wa Mulungu, right? So tawerenga ni pa Chivumbulutso 7 verse yake ya 4. Mungu erenga Chivumbulutso 7 verse 4 yoka. Chivumbulutso 7 verse 4. Yes. Ndipo ndinamva chiwerengero cha iwo osindikizidwa chizindikiro 10,000 ndi 40 mphambu anayi
osindikizidwa chizindikiro mwa mafuko onse a ana a Israeli. Yeah, so amene azasindikizidwe ati Yohana anamva naye pangati 144,000. So tikapita pa verse 5 amatchula mafuko ndikumatchula anthu. So study tinapanga kale pano tifuna tisindikize gulu lachiwiri limene zaonese ufumu wa Mulungu kupambana kwake. Tawerenga ni verse 9. Verse 9 akuti yani atamva Yohana anatani. Verse 9 akuti yani Verse 9. Zitatha izi ndinapenya, taonani, khamu lalikulu loti palibe munthu anakhoza kuliwerenga, ochokera mwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi manenedwe, akuyimirira ku mpando wachifumu ndi pamaso pa Mwana Wankhosa, atavala zovala zoyera ndi makhwatha akanjedza m'manja mwawo. Verse 10. So Yohane atamva anatembenukira ndikuyang'ana sanaone 144,000 yayo, anaona chigulu chimene chochokera ku mtundu ena uliwonse, anthu ena aliwonse, ndipo anthu ali makwata akanjedza m'manja mwawo. So apa patha kusindikizana tino 144,000 sanayione Yohane, anangomva. Koma atatayang'ana anaona ja gulu lalikulu lochokera m'mitundu ina aliyonse, anthu ndi mayankhulidwe. Manje nati kamaona ana Israeli si Israeli wa ku Palestine, no. Israeli mu chivumbulutso ndi anthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu m'kati mwawo. Tikaona Galatians 3 akuti amene ali okhulupirira ali mbewu ya ndani ya Abraham. Galatians 6:16 akuti Israeli wa Mulungu mwachikhulupiriro. Aroma chapter 2 verse 28 nena si Israeli yese amene ali Israeli, koma iwo amene ali Israeli mujani mu mtima, right? So taona Israeli ameneyo ndi Akhristu. Kwano Akhristu amene Israeli amene ichokera kuti atayiona Israeli amene ichokera mwa anthu, mitundu ndi manenedwe. So mu chivumbulutso akakasi kuyamba mugwisa ntchito ichi, Yohane akumva chinthu kenako akuona. Zinthu zimakhala ngati ziwiri zosiyana koma chimakhala chinthu chimodzi. Anamva 144,000 koma ataona anaona kuti Israeli imene ili 144,000 ichokera kuti mitundu manenedwe. Manje anaona amalaya pamenepo, anaona anthu aku Zimbabwe, anaona anthu aku America akuchokera mitundu ndi malilime ndi mtundu ina uliwonse. Okay, so akasiku wayamba. So ningoonesa likachitika kamene Mulungu anagwiritsa ntchito chinthu chimene chikuti Yohane amve chinthu china koma aone chinthu china koma chinthu chimodzi, right? Tikapita pa Chivumbulutso chapter 1, so tikhala mu buku la Chivumbulutso, right? Tapita ni Chivumbulutso chapter 1 verse 10. Mutawerengera Chivumbulutso 1 verse 10. Verse 10. Ndinagwidwa ndi mzimu tsiku la Ambuye, ndipo ndinamva kumbuyo kwanga mawu akulu ngati alipenga. Yeah. Verse 11. So anamva mawu akulu ngati ayani alipenga. Tikaona pa verse 7 akuti yani akuti anamva ine ndine Alpha ndi Omega, woyamba ndi wotsiriza, zomwe utamve ulembe m'buku zimene tanene kwa mipingo ya Asia. So Yohane anatembenuka kuti aone mawu amene akumva alipenga. Yohane kuti anaona alipenga, terenga pa verse 12. Verse 12 ati yani ndipo ndinachewuka kuona wonena mawu amene adalankhula ndi ine, ndipo nditachewuka ndinaona zoyikapo nyale zisanu ndi ziwiri za golide. Verse 13. Verse 13. Ndipo pakati pa zoyikapo nyalizo wina wonga mwana wa munthu atavala chovala chofira ku mapazi ace, atamangira lamba la golide mchiuno. Verse 14. Sitsi. Aba siyani pompo. So tikaona apa chikuchitika nchani, Yohane akumva mawu ngati yani chitoliro chachikulu. Komatu pamene ataona akuona chani, akuona mwana wa munthu. Mwanjira ina mawu amene amamveka akulu ngati chitoliro ni mawu andani a Yesu Khristu. Si zinthu ziwiri zosiyana. Anamva, anaona. Anamva mawu ya anachitoliro koma anaona ndani? Anaona Yesu, right? So tisakugwirizana nawo kuti mawu achitoliro amene anamva ndandani nda Yesu. Anamva
144,000 ikusindikizidwa koma anaona gulu ndi manenedwe ndi anthu chigulu chachikulu. So 144,000 ndi gulu lalikulu ndi gulu limodzi. Okay, mwina ndikupeka chifanzo china anthu ena atapeza tino mwina atha kutayika. Tawerengeni chimbu chapter 5 verse 5 ndi 6 apaso Mulungu adakisanso ntchitonso the same thing. Chimbu chapter 5 verse 5 ndi 6 atiyani. Verse 5. Ndipo mmodzi wa akulu ananena ndi ine, usalire, taona mkango wochokera mfuko la Yuda, muzu wa Davide, walakika kutsegula buku ndi zizindikiro zace zisanu ziwiri. Verse 6. Ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zoyikapo ndi zamoyo zinayi, ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chiyeri ngati waphedwa, wokhala nazo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri, ndiyo mizimu inayi ndi iwiri ya Mulungu, yotumidwa ilowe m'dziko lonse. Verse 7. Ndipo ndipitirize. Mwamaliza verse 6? Yeah. Okay. All right. So tikaona papa chichitika nchani. Chimbuso 5 verse 5 ati Yohana anauzidwa no anauzidwa chani. Uone taona mkango wa Yuda watani wapambana. Ati mkango wa Yuda wapambana, right? Ata anauzidwa tu aone. Koma ataona anaona mkango ngati. No, anaona chani. Mwana wankhosa. Chimene anamva mkango. Taona mkango. Ataona anaona mwana wankhosa. Koma zinthu ziwiri ndi chinthu chingati chimodzi. Mkango ufumu. Mwana wankhosa Yesu kugonja. So Yesu Khristu ulakhale mfumu imene kulamulira mitima mwathu. Anayamba kaye wagonjetsa tchimo ndi imfa. Kenako akuzozedwa ndi mzimu wa Atate wake. Kenako mwana wankhosa uja amene achotsa tchimo la dziko lapansi akukhala ndi maso 7 pa mpando wachifumu ngati mkango. So anamva mkango, anaona chani mwana wankhosa ndi maso 7. Ndi ziwiri zosiyana? No, ndi chimodzi. Anamva 144,000, anaona gulu lalikulu. So 144,000 akulimva, akuona gulu lalikulu. Yohane sanaone ku 144,000 ayi, anamva. So 144,000 ndi gulu lalikulu ndi gulu limodzi limene likuonesa kupambana kwa ufumu wa Mulungu. Mwina tione example yomaliza pa kumva ndi kuona. Osati lomaliza koma tiusindikiza. Taona ni Chimbuso chapter 19 verse 6 ndi 8. Taona Chimbuso 19 verse 6 ndi 8. Verse 6. Ndipo ndinamva mawu ngati khamu lalikulu, ngati mkokomo wa madzi ambiri, ngati mawu a mabingu olimba, nizinena aleluya, pakuti achita ufumu wa Ambuye Mulungu wathu wamphamvu yonse. Verse 7. Tikondwere, tisekerere, ndipo tipatse ulemerero kwa Iye, pakuti wadza ukwati wa mwana wankhosa, ndipo mkazi wace wazikonzera. Verse 8. Ndipo anampatsa Iye avale bafuta wonyezimira woti mbu, pakuti bafuta ndiwo zolungama za oyera mtima. Verse Yeah, so ababa tikutaona no ara anamva mawu akulu. Ara akumva Yohane sanaone ara akumva ati tikondwere fate ukwati wa mwana wankhosa adani wadza ndipo mkazi wake azikondweresa. Ara akumva zonsezi. Ndani kwa mkazi kokopasida kuti avale chani chovala choyera, right? Yohana anamva ati mkazi wake. Koma tikaona Chimbuso 21 verse 2 anaona no mkazi wa mwana wankhosa. Taona ni Chimbuso 21 verse 2 ariya.
ataona anaona kuti ni ndani mkazi wa Manakhosa. 21 verse 2. Ndipo ndinaona mzinda woyerawo Yerusalemu watsopano ali kutsika kumwamba kwa Mulungu, wokonzeka ngati mkwatibwi wokometsedwera mwamuna wace. So Yohane atakuona chani mzinda Jerusalem, right? Mzindawo ndiye ngati mkazi wokometsera yani mwamuna wake. So Yohane anamva mkazi wa Manakhosa ako wakonzerera wavekedwa mkazi, right? Paja mkazi mamira cha anthu aka Mulungu, right? Komano poyang'ana akuona tino mkazi wake wa Manakhosa ya Yerusalem. So tikamakamba za Yerusalemu tukamba za mkazi, tukamba za anthu aka ndani a Mulungu. Fano anthu aka Mulungu akuzakhala somwe mu mzindawo, right? So titaona patatu pa 4 taona pa 4 pamene akumva mawu achitoliro ndi Yesu, akuwuzidwa ni mkango koma ndi mwana wankhosa, akumva mkazi wake apasidwa zovala etc. koma akuona kuti ndi chani ndi Yerusalem, right? Yerusalem ndi mkaziyo ndi chinthu chimodzi, anthu aka Mulungu, okay? So titakuona sopena pomaliza pamene patasindikiziretu motheratu kuti no magulu awiriwa ndi gulu limodzi. Ata anamva nawo tingoona chithunzi chichi, iweyo umve anthu 144,000. Tikamakamba za Chichiri Stadium makhala anthu angati? Tingoona ati 20,000, tingoona ati 40,000. Kumana ukamona video ya anthu 40,000 akutuluka stadium, chimakhala chigulu chonchi. Ndiye kuti umve anthu 144,000 kena kukaone utakuona lili poona utaona ndi chigulu chimene sunawerengepo chosawerengeka, okay? Komano palidi gulu loti silingawerengeke wotatu wasiya apo gulu wayamba werenga 1 by 1 utha kufikira di anthu. So 144,000 si number ya litiro, ndi spiritual number imene ikuyimira gulu la anthu a Mulungu, mapeto achani? Mapeto a nthawi, okay? Value yawo ya anthu ndi 144,000 yani makwata akanyeza m'manja mwawo. Komaliza pamene Mulungu anagwiritsa ntchito mawu kuti ndinamva kenako ndinaona ndi apa, okay? Tawerenga ni Chimusi chapter 14 verse 1 to 3. 14 verse 1. Ndipo ndinapenya taonani mwana wankhosa ali kuyimirira pa phiri la Ziyoni, ndipo pamodzi ndi iye 40,000 kuza anayi akukhala nalo dzina lace ndi dzina la Atate wace lolemba pa mphumi pawo. Verse 2. Ndipo ndinamva mawu ochokera kumwamba ngati mkokomo wa madzi ambiri, ndi ngati mawu a bingu lalikulu, ndipo mawu amene ndidawamva anakhala ngati azeze akuyimba azeze awo. Verse 3. Ndipo anayimba ngati nyimbo yatsopano ku mpando wachifumu ndi pamaso pa zamoyo zinayi ndi akulu, ndipo panalibe munthu anakhoza kuphunzira nyimboyi koma 140,000 kudza anayi ogulidwa kuchokera ku dziko. Verse 4. So tikaona papa pa verse 2 auti yani atanamva mawu kumwamba, mawu ngati amadzi achani akulu, madzi ambiri, ndipo anamva mawu ngati achivomerezi, ndipo anamva mawu ngati anthu ambiri akutani. Mwamva pamenepe verse 2 anamva mawu ngati anthu ambiri akutani akuyimba azeze. Komano anthu akuyimba ndani ngati 144,000 koma umveka ngati mawu anthu ngati anthu ambiri. Terenganso ni verse 2 mungosindikiza pamenepo. Chimusi 14 verse 2. Verse 2. Yes.
ndipo ndinamva mawu kuchokera kumwamba ngati mkokomo wa madzi ambiri ndi ngati mawu a bingu lalikulu, ndipo mawu amene ndidawamva anakhala ngati azeze akuyimba azeze awo. Verse 3. So pamenepa atanamva mawu ngati amadzi ambiri paja tikapita chimusoni verse 15 amati madzi amene unamvawo ndi chani? Madzi pamene mkazi anakhalapo ndi chani? Ndi anthu, mitundu ndi maneneredwe, right? So ngati mawu amafika ngati azeze akuyimba azeze awo, right? Mawu amafika ngati madzi ambiri, yeah? So akumva madzi ambiri, azeze akuyimba azeze awo, mawuwo akumveka kumwamba, koma mawuwa tikaona ndi anthu angati? 144,000. So iyi kwa ine ndi evidence yomaliza yonesa no madzi ambiriyo ndi 144,000. Zimene uzayife no 144,000 ndi gulu lalikulu. I think mfundo imeneyo yasinizira kukwanira. So gulu lachiwiri limene likuonesera kupambana kwa ufumu wa Mulungu mapera anthawi ndi gulu limeneli la 144,000 limene likupeka evidence kuma Petro anthawi. So tikamaona 144,000 tikaona pa Chivumbulutso chapter yani tikaona Chivumbulutso chapter 7, right? Pa Chivumbulutso 7 tikutha kuona na kuti no pali 104,000 mpaka na verse 4. Tikaona verse 9 akamba za gulu lalikulu. Ndi tikamaona Chivumbulutso chapter 7 verse 14 apanga comment pa gulu lalikulu lo. Chivumbulutso 7 verse 14 ati yani? Verse 14. Ndipo ndinati kwa iye, mbuye wanga, mudziwa ndi inu. Ndipo anati kwa ine, iwo ndiwo akutuluka mchitsautso chachikulu, ndipo anatsuka zovala zawo naziyeretsa mwazi wa mwana wankhosa. Verse 15. Yeah, so titaona no ababa akuti gulu limene lili ati ndimene luwa mujani muchisasa chikulu mwanjinena 144,000 ndi gulu lalikulu ndi gulu limodzi. That's why popanga comment pa gulu limene ataliona ilili akuti ndi anthu amene akutuluka muchisasa chikulu. So sizoti 144,000 ndikulalika kena kukutuluka chigulu chachikulu. No. Gulu lalikulu ndi 144,000 ndi gulu limodzi. Okay, muchisasochi sizoti mgulowa 144,000 kena kukuzatuluka 100 kuzatuluka chigulu chachikulu. No, gulu lalikulu ndi 144,000 ndi gulu limodzi. Yes, Frederick, I see your hand. Okay, it is just a concern. I don't know why because the deposit apamba. Yeah. Because apangapo study 144 pandeka maso great multitude imeto kamba yechigulu. I found na kuti iyi great multitude I mean chinantindi cha anthu chimene chomboledwa. Yeah, it is there that shows simekizana umbolede. Komano out of this chigulu cha anthu it's where now we see 144,000 imene kutengedwapo ngati kuti no nditobweka amaona kuti ngati first fruit ya Mulungu kuti anthu amene akuoneka kuti awawa ndithu ndamana chilimika anapanga kwakukulu. You understand, you have ever unayankhula kuna kuti you are a teacher umadziwa kuti anawa amakhoza bwino anawa amakhoza you put them in grades. So this is the chimene akhandi nachinono okay pachinanti ndichi Mulungu akupalika gulu kena ka 144,000 amene akukatenga as a first fruit kamene akasankha kuti akaka ndithu kanapa kumapadadera and performance yawo naliyosiyana ndi ena onsewa. Ineyo what I also believe in general kuti awawa ndamakudza imabe mpaka nakufuna nthawi imene Yesu Khristu akakhala kubwera ndamakudzamuona ndipo ndamakudzadutsatso muzisautso zimene zikubwera kutsogolomu ndi kudzakhala bala amoyo ndipo akudzachitira umboni kuti ne Yesu ndiye akubwerayo. This is the 144. So ngati ukozedwa mwina ndikozedwe koma this is what I've been believing myself. Ndithu ndimangofanda mphamvu chimenechi. Yeah, arathokoza. Yeah, of course inanso ndingakhulupirira chonje. 144,000 ndi gulu limene likupereka umboni watunthu ufumu wa Mulungu. Ndingafotokoza motani. Tikamaona ufumu wa Mulungu ino ayendera, tikamaona mahosi achi
hoso yamba ayi akavalo kumayenda right kena kusabwera ngati yapero kena kuzakweraso fuma Mulungu nazasika beba jokhanga kuzaonekeraso evidence ina yoti no panali anthu pagwala asembe kenako anthu apa agwala asembe janawozedwa kuno mudikire mpaka nazanena tatani ataphedwa mwanjina kuli gulu lina kumapita nthawi kenako akutonesa 104,000 ati anamva chimene chingakuthandize kwambiri chonena kuno Yohane pa chinthu chapter 7 paja sanaone 104,000 sanaione koma anamva right ati anangomva anthu 104,000 atasindikizira koma atayang'anisisa anaona ndi chigulu chachani chachikulu chimene munthu sungawerenge so tafunsa kuti no pali gulu limene munthu sungawerenge utaliwerenga gulu koma lisatenga nthawi koma utaliwerenga so Yohane anangomva 144 sanalione ataona anaona kuti ndi gulu lalikulu so titakupanga kumbani no 104,000 ndi gulu lalikulu ndi chinthu chimodzi chifukwa comment imene kupasidwa pa gulu lalikulu atanena kuti ndipo kanati kwa ine mbuye wanga mudziwa ndinu anafunsa pa verse 30 ndino awa ndiye ati amene avala zoyerawa right ese tapita James chapter 7 mwina tingo yankha funso imene tapita pa James 7 utiyambire verse 9 mpaka 13 James 7 verse 9 mpaka 13 verse 9 yeah zitatha izi ndinapenya taonani khamu lalikulu kodi palibe munthu anakakhoza kuliwerenga ochokera mwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi manenedwe akuyimirira ku mpando wachifumu ndi pamaso pa Mwana Wankhosa atavala zovala imakaimo musala kuti funso linafunsa kuti no akhoza kuyima ndani eri funso lina akhoza kumwenya akhoza kuyima ndani ndaro zefuna hali funso ndiva ikusingizira koma sana nene nditha kuyima right koma anakuonesa chigulu chachikulu chigulu chikuyima pamaso achani pamaso ankhosa tapitiriza atavala zovala zoyera ndi makhwata akanjeza m'manja mwawo verse 10 ndipo anafuwula ndi mawu akulu nanena chipulumutso kwa Mulungu wathu wakukhala pa mpando wachifumu ndi wa Mwana Wankhosa verse 11 yeah imanika ipompo now why is it very important kuti gulu limene ndi makwata akanjeza tisayona no Feast of Tabernacles ndi feast yomalizira Feast of Tabernacles imira tuno Yesu abwa uzatitenga ife upita kuti kumwamba so ana Israel tikalenga Leviticus chapter 23 mu Feast ya Tabernacles kapena sonkhana misasa amafunika ati achoke m'manyumba mwawo akagone kunja akatenge makwata akanjeza mwanjena gulu limene lila kuti no lalikulu lini makwata akanjeza manja mwawo kusenzera tuno ndi anthu amene akukhala kumapita nthawi pamene sakutani akubweranso kachiwiri Yesu akuzayipeza gulu limene lili kuna lini makwata ajani akanjeza lili pa mpando wachifumu okay tapitiriza mu verse 11 ati yani verse 11 ndipo angelo yunga verse 12 ndi 13 yunga verse 13 basi 13 basi I think 13 yeah verse 13 yes ndipo mmodzi mwa akulu anayankha nanena ndi ine iwo ovala zovala zoyera ndiwo ayani ndipo achokera kuti verse 14 so awavala zovala zoyerawa ndi ndani ndipo achokera kuti pamene akuyankha kuti no awa mukuziwa ndinu ndakumuwuza no awa ndi amene atuluka mchisazo chachikulu so anthu amene akutuluka mchisazo chachikulu ndi anthu amene ali makwata akanjeza ndi amene akuipa mpando wachifumu makwata akanjeza ndoti ndi anthu amoyo pa dziko lapansi kumapita nthawi akuyima pa mpando wachifumu ndoti ndi anthu amene akuyankha funso kuti akhoza kuyima ndani so ndi gulu limodzi lomwelo lalikulu which means kodi pali 144,000 padera ndi paliso gulu lalikulu no ndi it's one group I don't know kufikira pa brother Frederick Mankiro angasi tapanga Mike Okay, yeah, ababa of course, at least that of basic some, but you know what it is. Because Chimena Kalina Okay. Chimena Chimena. I was separating these guys. The engagement Okay. is a bit of 144, it is the one who the last standing as Marie Saint Market. So go ahead. alright that was tangosani ndi pang'ono so okay brother Ken yeah okay brother Ken I Just wanted
Yes, I just wanted to add on the same. Zomwe makambazo onena kuti tikaona the pattern yomwe tikuona mu Revelation yomwe yona kuti, for example, John hears from the elder kunena kuti musalire mkango wa Yuda has actually prevailed to open the book. Koma Yohana kuona anaona a lamb. So it was just the same talking about Christ kumano kugamba from different perspectives or point of view. So tikaona so the 144,000 ndi the great multitude tiona kuti ma qualities amene tingapange apply kwa one ndi omwe amene akuoneka kwa the other. They are all standing before the lamb or still apanga overcome the beast and zina zotero zija. The great multitude came before the throne of the lamb. 144 tikuona ali ndi the lamb. So whatever we can apply kwa guli mozi tipezania kuti is the same that is applying kwa guli nalo. That's why it is undoubtedly kuti anthuwo akukamba za anthu amodzi komano just kwakamba anthu from different perspectives komano zomwezo zomwe akumana nazo enawo zomwezo akumana ndi enawo. So everything is talking about guli mosiyana ngati pawiri komano ni anthu ake ndi amodzi omwewo. I just wanted to add that. Amen. Yes, awa babondeza bekwambi fati tikaona pachi musufuni 1 atakonda tili 144 ndi amene ayima ndi mwana wankhosa. Pamene tikaona chimuso 7 gulu limene lali gulu limene lili pa maso pa nkhosa ndi pa maso pa mpanda wachifumu. So ndi gulu limodzi tatokoza kwambiri. Alright, so pa chinthu china chimene tikufuna tikumaliza nacho chimuso 5 verse 6 7 8. Pamene Yesu Khristu walandira maso 7 mwanje na wazozedwa ali ndi maso 7 chichitika nchani? Chichitika nchena tuno mapemphero anthu oyera mtima akubwera. Tisala tuno pamene Yesu Khristu ali ndi maso 7 ndoti ndi wansembe wathu amene akutipempherera. Pamene mapemphero athu akukwera mwanjira ina yatsopano chifukwa tuno Yesu wakhazisa ufumu wake pa dziko lachani lino lapansi. So nimafuna mundu werengere chimuso chapter 5 verse 6 mpaka na 7 ndi 8. Verse 6. Ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chilili ngati waphedwa wokhala nazo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotumidwa ilowe mdziko lonse. Verse 7. Ndipo anadza nalitenga kudzanja lamanja la iye wakukhala pa mpando wachifumu. Verse 8. Ndipo pamene adatenga bukhulo zamoyo zinayi ndi akulu makumi awiri mphambu anayi zinagwa pansi pamaso pa mwana wankhosa. Zonse zili nawo azeze ndi mbale za golide zodzala ndi zofukiza ndizo mapemphero a oyera mtima. Verse 9. Yes. So ababa alichitika nchena kuti chani atakuona mwana wankhosa maso 7 mwanjira ina Yesu Khristu akhala pa mpando wachifumu uja ali ndi maso 7 wazozedwa. Apa ndi evidence yayikulu yotonesera kuti nakuno tikambakamba za umulungu. Atate ali ndi umulungu wonse. Yesu so ni mwana wake ndi ali ndi umulungu wonse. Mwatabwa pa dziko lapansi Yesu sadakapezeka pena aliponse mu nthawi imodzi. Amafunika kuti akwerenso kumwamba ndi moyo umene anagonyesa nawo tchimo mwangati mwana wankhosa. Atakhala pa mpando wachifumu Atate akuzozedwa ndi maso 7 pamene pakuti pasa ife moyo umenewu. Pamene mzimu wake wabwera pa dziko lapansi anthu akakulandira mapemphero awo akukwera kumwamba mwanjira ina yatsopano. Chifukwa anthu awa pamene akupempheranso nawo ngati ana a Mulungu chifukwa abadwanso maso pano kudzera mwa Khristu Yesu, right? So ichi chimene chichitika mapemphero anthu a Mulungu amba kuoneka kumwamba. Kenako chichitika nchani? Pamene malipenga aja afunika ayambe, malipenga asanayambe, muone chimene chichitika. Chimuso 8 verse 3 ndi 4. Tisala kunena kuti no imana musanawerenge. Tisala kunena kuti no ku mboni ziwiri ananena kuti muyeze yani kuwa guwa, right? So tiona no
ku 144,000 chuchitika nchani, right? Ku 144,000 chuchitika nchani pa guwa talengani Chimusa 8 verse 3 ndi 4. Verse 3. Ndipo anadza mngelo wina nayima pa guwa lansembe nakhala nacho chotengera cha zofukiza cha golide, ndipo anampatsa zofukiza zambiri kuti aziyike pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima onse pa guwa lansembe la golide lokhala ku mpando wachifumu. Verse 4. Ndipo utsi wa zofukiza pamodzi ndi mapemphero a oyera mtima unakwera kutuluka m'dzanja la mngelo pamaso pa Mulungu. Verse 5. Amen. So mukawerenga mavesi awiriwa, mukawerenge Chimusa chapter 5 pamene ufumu wa Mulungu wayambidwa, right? Chimusa chapter 5 verse 6 akutoza ife Yesu Kristu akuzozedwa. So ufumu wa Mulungu unalipo kale kumwamba mu chapter 4, Mulungu wakhala pa mpando wake wachifumu pali mizimu isanu ndi iwiri. Ufumu wake wa Mulungu unali kale kumwamba. Kone Yesu anapemphera no ufumu wanu udze monga kumwamba chomwenso pa dziko lapansi pano. So Yesu Kristu atakwera kumwamba akuzozedwa kukhala ndi mizimu isanu ndi iwiri. Mapemphero anthu oyera mtima amba orani kukwera. And in the judgment, one of the evidences ndi mapemphero anthu oyera mtima, right? Apa tikuona amenepe akuti manja mwawo munali ndi thumuzaza ndi mafungo amene aweya amapemphero oyera mtima. Komano pamene tikuyandikira munthu amene malipenga asanayambe kukhala manjirena chilizisansekedwe akuti no kunayikidwa a large amount of incense. Mwanjirena mukawerenga mu KJV akamba zino much incense zimene zikutuza ife kuti yani ndi tsiku la chitetezo lokha pamene pamakhala zofukiza zambiri. Mwanjirena chine chilichitika antisala no pa tsiku la chitetezo mwazi amawazaso pachani pa guwa la zofukiza. Amatenga mwazi ndikuyika pa nyanga zimene zinali pa guwa lofukiza. Mwanjirena chine ichi zachitika kwa ifeyo makamaka mapemphero athu. Mwanjirena chine ichi chichitika kwa ifeyo chichitika nchani? Mwazi wa Yesu kapena mzimu wake uzachita chinthu china yake pachani pa mphumi pathu. Mwanjirena tikusindikizidwa kuti mapemphero athu akhale osiyana. Chisomo cha Mulungu chinalipo kale koma chine ichi kubwera chimene chikusintha zinthu pamene tupita mapita nthawi kuti anthu a Mulungu akhale osindikizidwa. Mzimu wa Mulungu uli mwa ife mwa njira ina inati asindikizidwa tino sitingatani sitingachimwenso pamene tikulowa muchani muchisautso chosiriza kuti tikayani tikaonesere ulemerero wake. So tikaona apapa pa Leviticus 12 verse Leviticus 16 verse 12 ndi 13 sitiwerenga fatinawerengapo last time ndi kale. Tiona no pamene papa pa Leviticus 16 verse 12 ndi 13 amauzidwa no atenge chani incense wambiri pa tsiku la chitetezo. So chosalera chake ndi chani? Chosalera chake ndi Chimusa 9 verse 4 mu nthawi imene ya malipenga. Chimusa 9 verse 4 chosalera chake nchona no kwalamulidwa kwa iwo kuti asayiphe choyibiriwa china chilichonse cha green china chilichonse olo mtengo ina aliwonse olo anthu amene ali ndi chizindikiro cha Mulungu pa mphumi pawo. Chizindikiro cha Mulungu achilandira nthawi yake iliyo pamene zofukiza zambiri zimadani zimayikidwa. Maona amenepe. So malipenga asanayambe kugwa pali zofukiza zambiri zimene zani zayikidwa. Malipenga amba kugwa anthu amene sakuipsidwa nawo ndi anthu amene ali ndi chizindikiro cha Mulungu. Ani chitire chinthu china kuti muchione pa Chimusa chapter 7 adoza ife no musaipse dziko mtunda ndi nyanja etc, right? Tikamaona mkwiyo wa Mulungu ati mkwiyo wa Mulungu unathira pa mtunda pa nyanja. Mukawerenga Chimusa 16 mukaona kuti ndi pa mtunda ndi pa nyanja ndi pa mlingalinga, right? Pamene anthu awa ati musaipe chinenso chobiriwira mtengo kapena anthu amene ndi zinthu za Mulungu. Mwanjirena tikamaona zofukiza zambiri zayikidwazi zapanga affect anthu kuti ali ndi chizindikiro cha Mulungu. So mwanjirena Chimusa chapter 18 verse Chimusa 8 verse 1 akukamba za chimene chichitika kwa anthu andani a Mulungu. Chosalera chake chotera anthu a Mulungu ali ndi zinthu za Mulungu pachani pa mphumi pawo. Okay, so guwa lansembe tikamaona ku mboni ziwiri pamene akweza guwa lansembe akuliyeza
akufuna apereke evidence and tikuona tino chimene chachitika kwa anthu a Mulungu amene akupembedza pa sorry ndakutchula za guwa lansembe mafunika ndikambe za guwa zofukiza right ati muyeze guwalo Chimuso 11 verse 1 kumboni ziwiri pamene tikamaona ku 144,000 right pamene zofukiza zambiri zikuperekedwa anthu a Mulungu pa mphumi pawo atani asindikizidwa. So pamene timabwera pa Chimuso 11 verse 1 muyeze guwa lansembelo mwawerenge anthu amene ali akupembedza pa mkatimo atawerenga akupeza anthu ndi mboni zingati ziwiri awapezeka anthu pamene atawerenga anthu akuwapasa zimwena ndi mphamvu right ukuku pamene tikuona mboni za 144,000 pawika zofukiza zambiri zopanga lead chani chizindikiro cha anthu a Mulungu mu mphumi mwawo. So tikapanga compare magulu awiriwa 144,000 komanso ndi mboni ziwiri tiona ndi magulu awiri ndi gulu limodzi. For 144,000 akumana ndi chirombo right akulalika against amene akulandira chirombo. Mboni ziwiri zikukumananso ndi chirombo chotoka kumphombo. So magulu awiri asizoti kupanga 144,000 kena kupakanso mboni ziwiri no ndi gulu lingati limodzi mapita nthawi magulu awiriwa ndi gulu limodzi. Now gulu lomaliza limene litayimirire Mulungu pa dziko lino lapansi gulu lomaliza ndi limeneli la gulu la otsala a mbewu yake. Tawerenga Chimuso 12 verse 5 ndi 10 otsala mbewu akuchokera ku Chimuso 12 verse 5 ndi 10. 12 verse 5 ndipo anabala mwana wamwamuna amene adaweruza mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo ndipo anakwatulidwa mwana wace amuke kwa Mulungu ndi kumpando wachifumu wace. Verse 10 ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wace pakuti wagwetsedwa wonenera wa abale athu wakuwanenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku. Verse 11 Yeah. So baba tikaona muno bwino chikuchitika nchani Yesu Khristu atakwera kumwamba anakwatidwa kupita kuti kwa Mulungu koma osati kwa Mulungu komanso ndi kumpando wake. Why? Yesu Khristu atagonjetsa tchimo ndi imfa moyo wawo ugonjetsa unali mwa iye yekha amafunika apite kwa Mulungu komanso kwa Mulungu chabe no koma kumpando wachifumu azikalamulira amene mungati mkango wa fuko la Yuda akalamulira ngati yani nkhosa imene ndi maso 7. So Yesu Khristu anakwera kupita kumwamba kuti akakhale wodzaza zinthu zonse right. Now pamene Yesu akwera kumwamba akakhala pa mpando wake wa Atate chikubwi chuchita chani kwa ife ati tsopano chafika yani chipulumutso. Why chafika chipulumutso? Tisaona Chimuso 5 verse 6 atuzafuna kuti no nkhosa ili ndi maso 7. Maso 7 ndi mizimu isanu ndi iwiri imene ikutumizidwa ku dziko lonse lapansi. So Yesu pamene akhala pa mpando wake wachifumu wa Atate akutumiza mzimu wake umene ndi chipulumutso. Ati mphamvu yake iti Yesu anagonjetsa tchimo ndi mayesero onse. Chinanso chikudza nchani ufumu wa Mulungu wathu. Tasaone pempho lake nalo yani mupemphere. Yesu amatipulumutsa pempho la Ambuye wathu wakumwamba ufumu wanu udze monga kumwamba chimwenso pa dziko lapansi pano. Anthu pano pamaphasidwa kuno imene pempho la Atate tizipemphera no pempho imene linayankhidwa kale pa Pentecost. Ifata ufumu wa Mulungu rani unadza ndi mphamvu yake ya Khristu. Mphamvu ya Khristu ndi yani mtanda kulalika kwa Yesu Khristu moyo wake ndi kugonjetsa tchimo lake pa mtanda right. So izizi zikukhazikitsidwa ufumu wake ukhazikitsidwa kuyambira iti pa Pentecost. Chifukwa chani Yesu akhala pa mpando wake wachifumu. So kukwera kwa Yesu kumwamba kukubweretsa chipulumutso ndi ufumu wake zinthu ziwiri okay right. So mavesi ena amene angapange support chinthu chimenechi ndi awa. So ukuku Chimuso 12 ndi tikuamba nokolano mu evidence ya ufumu wa chirombo kumano tikapita pasogolo pang'ono tiona nawo kuti no pa Chimuso chapter 4 verse 5 pamene akutuza ifona kuti no
tatawerenga chivumbulutso 4 verse 5 mutowerenga chivumbulutso 4 verse 5 yokha. Chivumbulutso 4 verse 5. Mhm. Ndipo mpando wachifumu mudatuluka mphezi ndi mawu ndi mabingu. Ndipo panali nyali zisanu ndi ziwiri za moto zoyaka ku mpando wachifumu, ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu. Verse Yeah, 6. so mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu ili pa mpando wake wachifumu. That's how Mulungu amalamulira mpando wake wachifumu ake ndiwotere. Zikuonesa tano Mulungu amene amalamulira akulamulira mpando wake wachifumu. Mpando wake wachifumu ndiye uti pali mizimu isanu ndi iwiri. Mwanjena Mulungu akulamulira pamene mzimu wake uli mwa inu ndi ine. And Yesu Khristu pamene akukakhala pa mpando wake wachifumu wa Mulungu chiliika nchani pa Chivumbulutso 5 verse 6 muone Yesu Khristu akakhala pakatikati pa mpando wake wa Mulungu chiliika nchani 5 verse 6. Ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chilili ngati waphedwa, wokhala Yeah. nazo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri, ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotuluka ilowe m'dziko lonse. Verse 7. Yes. So Yesu Khristu pamene akhala pa mpando wake wachifumu Atate nayenso akutha kulamulira munjira yotere yokuti mzimu wake ukhalenso mwandani mwa inu ndi ineyo. Tikuona pamenepa. So chosatira cha chimenechi ndi chani? Chosatira chake choti ufumu wake watani wadza. Tawerengani pa Chivumbulutso 5 verse 9 ndi 10. Chivumbulutso 5 verse 9 ndi 10. Chosatira chake cho Yesu Khristu akukhala pa mpando wachifumu Atate ndi chani? Chivumbulutso 5 verse 9 10. Verse 9. Mhm. Ndipo anayimba nyimbo yatsopano ndi kunena, muyenera kulandira bukhulo ndi kumasula zizindikiro zace, chifukwa mwaphedwa ndipo mwagulira Mulungu ndi mwazi wanu anthu amafuko onse ndi manenedwe onse ndi mitundu yonse. Verse 10. Ndipo mudawayesa iwo ufumu ndi ansembe kwa Mulungu wathu, ndipo achita ufumu pa dziko. Verse 11. Yeah. So, chifukwa Mulungu kuzera mwa Yesu Khristu agula anthu, right? Anthu akukhala ufumu wake pa dziko lino lapansi. And Yesu anafunsira pa Luka 17 verse 20-21 anayankha nati ufumu wa Mulungu sukubwera ndi maonekedwe ayi. Simuzanati ule apa kapena apo tiona mfumu wa Mulungu likati mwandani mwa inu, right? So chinthu chimene chichi ufumu wa Mulungu ukhazikitsidwa pa dziko lapansi. Mwanjena munthu amene analandira chivumbulutso cha Mulungu walandiranso ufumu wandani wa Mulungu. Okay, so to read this. Tawerenga no Chivumbulutso chapter 12 verse 17. Chosatira choti no ufumu wa Mulungu wakhazikitsidwa pa dziko lapansi pano ndi chani? Chimaliziro cha ufumu wa Mulungu ndi manifestation yake izabwera motani. Chivumbulutso 12 verse 17 ali yani. Verse 17. Mhm. Ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi nichichoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu yace, amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu. Apapa pamene pakufunika kumvetsetsa bwino kwambiri. Njokayo yakwiya ndi otsala a mbewu yake. Now, pa Chivumbulutso 12 verse 5. Mbewu ya mkazi ndi Yesu. Even Agalatia 3 verse 16 mbewu ndi Yesu. So mbewu ndi Yesu. Yesu ali kumwamba. Komano pali china chake cha Yesu chasala pa dziko lapansi pano. Atino otsala a mbewu yake. Mbewu ndi Yesu. So pali china chake cha Yesu chimene chatsala mwa anthuwa. So mmene ufumu unakhazikitsidwa, right? Amakhala mkazi akuthamangitsidwa, right? Ufumu wake umaoneka ngati mkazi anthu aka Mulungu. Komano umapeto kwenikweni kutha kwa nthawi. Ufumu wa Mulungu sukuonekanso ni mkazi iyayi. Ukuoneka ngati otsala a mbewu yake. Mwanjena anthu akaona amaona ngati ndi Yesu Khristu amene anasala pa dziko lapansi. Mwanjena nthafuto zonse anthuwa asinthika kotheratu chifukwa cha asindikizidwa ndi fulo za chifukwa ndikunena chonchi. Osala mbewu yake ndi anthu a Mulungu amene asindikizidwa pa mphumi pawo. Kufika onera kuti no anthu akaona amanata anthu otsala ajani
ambewu ya mkazi ichi. So tente amene kuona chifukwa choyambirira chimene chitiuza ife anthu atundu otsala ambewu yake akusunga malamulo a Mulungu. So tingomfunsa Yohane m'mabuku ake kuti akamati malamulo a Mulungu ndi atiwo. Okay, so tipita pamodzi. Tawerenga ni 1 Yohane 3 verse 22-24. Tingowerenga apa pachabe. 1 Yohane 3 verse 22-24 atiya. 1 Yohane 3 verse 22-24. 1 Yohane ja 3 verse 22 mpaka na 24. Okay, 1 Yohane 3 verse 22. Verse 22 akuti ndipo chimene chilichonse tipempha tilandira kwa iye chituluka. Ndipo chimene chilichonse tipempha tilandira kwa iye chifukwa tisunga malamulo ache, ndipo tichita zokondweretsa pamaso pache. 23. Ndipo lamulo lache ndi ili, kuti tikhulupirire dzina la mwana wa Yesu Khristu ndi kukondana wina ndi mnzache monga anatilamulira. Verse 24. Ndipo munthu amene asunga malamulo ache akhale mwa iye ndi iye mwa munthuyo. Ndipo mmenemo tidzazindikira kuti akhala mwa ife kuchokera mwa Mzimu amene atipatsa ife. Yeah, so tikapanga combine zonse Yesu anakamba pa Yohane chapter 13 verse 34 mpaka 35. Yohane 13 verse 34 mpaka 35. Mukawerenga mepo Yesu anazati ndikupasani lamulo latsopano, mukakondane wina ndi mnzake monga ngati ine ndinakukondani. Now Deuteronomy 6:5 amatiuza ife no mukonde Mulungu ndi mphamvu yanu yonse. Leviticus 19 verse 18 amatiuza ife no muzikondana wina ndi mnzake monga inu muzikondera nokha, right? So emphasis ya kumeneko kwenali iweyo mphamvu yako, right? Kona ababa tipasala lamulo latsopano Yesu kuti no mukondane wina ndi mnzake monga ngati ine ndinakukonderani. Mwachina reference ndi chikondi cha Yesu Khristu pa ife. Okay, so Yesu anatiuza kuti no kodi zimene zitheka bwanji. So ndino Yohane chapter 13 na after mgonero, right? Yohane chapter 14 15 16 akuyenda ndi anthuwa. Verse 17 afika mGethsemane. Okay, so ni nkhani imodzi. So pa chapter Yohane chapter 14 pamene amafotokozana Yesu kuti no ngati mukonda ine sungani malamulo anga. So lamulo limene likasunga bwanji Yohane 14 verse 9 no sindikusiyani nokha ndikhala nanu. Mwachina na Yesu akakhala mwa ine, kodi Yesu ali mwa ineyo ndisakukondani inu mwangati mene Yesu anakondera ndani ifeyo. Ati mwa ichi anthu onse azaziwa kuti ine ndine ndani ophunzira anga. So iyi ndi lamulo la Mulungu limene Yesu Khristu adani akupereka. Andi akutiuza ife ku Yohane kunena kuti no lamulo limene lili ndilo kuti no tikakhulupirire ndani mwana wa Yesu Khristu ndi kukondana ndi mnzake monga anatipasa. Chosaleleke nchoti chani mzimu wake ukhala mwa ndani mwa ife. Okay, so tikapita pa chapter 12 verse 17 akuti no awa ndi amene asunga malamulo ake ndi otsala ambewu yake. Chimene chikuonesa anthu awa ndi otsala ambewu yake ndi chani mzimu wa Mulungu kati mwa ndani mwa iwo chifukwa asunga malamulo a Mulungu. Malamulo ake ati akukondana wina ndi mnzake monga ngati Yesu anatikondera ife, komanso akukhulupirira mwa Yesu Khristu amene Yesu Mulungu anamtuma. Paja ntchito ya Mulungu ndiyeti chapter 6 verse 28 so not Yohane 6:28 akuza ife ntchito ya Mulungu ndiye iyi kuti mukakhulupirire amene Mulungu anamtuma. And this law ndiyofunika kwambiri chifukwa no even Yohane anafotokoza m'buku lake 102 verse 34 no amene akuti ndikumudziwa iye koma sasunga malamulo ake ndiye chani ndi wabodza. Ndipo choonadi sili mwa iye, paja choonadi ndi ndani? Choonadi ndi Yesu. Ngati Yesu sali mwa ifeyo sitingatosunga malamulo amenewa. Okay, so lamulo Yohane analivekesa bwino. Andi mapita nthawi kuli gulu la anthu limene dziko lonse lapansi lawawukira, dziko lonse lapansi lasiya panja anthu amene wawa azakwanisa kutani kukondana wina ndi mnzake. Maresources za dziko lapansi zakhala alibe koma azakwanisa kutani kukondana wina ndi mnzake, right? So
tikaona amene papa anthu amene wawa akukumana ndi ndani amene akukumana taona 104,000 kukumana ndi chirombo, mboni ziwiri kukumana ndi chirombo. Otsala ambewo akukumananso ndi ndani, toerengani Chimuso 12 verse 9 yokha. Chimuso 12 verse 9. Maipeza? Brothers, maipeza ngati? Chimuso 12 verse 9. Yes, ndaipeza. Sorry, I didn't. Verse 9. Ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo, ndiyotchedwa mdierekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko lonse. Angelo wonyenga wa dziko lonse chinaponyedwa pansi ku dziko, ndi angelo ache anaponyedwa naye pamodzi. Verse 10. Yeah, so chinjokacho chimene chakuyani mkazi koma chochita nkhondo ndi otsala ambewu yake, chinjokacho ndi ndani? Ndiye Satana. Okay, now ndifuna muoneno amene zitakhalire. So apapa ndiwerenga ma version ena, ndiwerenga English Standard Version. Mundifuna muone kuti otsala ambewu yake 144,000 ndi mboni ziwiri ndi gulu limodzi. Fero otsala ambewu yake ndi anthu amene akukumana ndi Satana, kumapeta anthu amene Satana akuchita chinjina. Muone menepa English Standard Version anatuno, ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi ndi kukachita nkhondo ndi ana ake, iwo amene asunga malamulo a Mulungu ndi kugwirizisa mboni ya Yesu, ndipo icho chinayima pa mchenga wa pa nyanja. So apapa English Standard Version ikuti funo Satana njokayo ndi imene inayima pa mchenga wa yani wa pa nyanja. Satana ndi inayima pa mchenga wa pa nyanja. I will explain why that is very important. Don't know zimene zofunika kwambiri uzipezese. Tiwerenge New Century Version. So New Century Version ndambo werenga pa verse 17. Akuti funo yani, ndipo chinjokacho chinakwiya kwambiri ndi mkazi, ndipo chinachita nkhondo ndi ana ake onse, iwo amene asunga malamulo a Mulungu ndi kukhala ndi uthenga amene Yesu anaphunzitsa, ndipo chinjokacho chinayima pa mchenga wa pa nyanja. Mwaona yenepa chikuyima pa mchenga wa pa nyanja ndi yani? Ndi chinjokacho. Okay, ndikuwerenganso version ina, New Living Translation, ndikuwerenga kumapetoko akuti no, ndipo chinjokacho chinayima pa mchenga wa pa nyanja pambali pa nyanja. New Living Translation imeneyo. Okay, so New Living Translation inafika mpaka verse 18. Okay, tikamawerenga Bible lathu andike KJV, Chimuso chapter 13 verse 1 ndi 12 verse 17 anazilekanisa. Kumana tikawerenga ma version ina imafika 18 ndipo amaphatikiza mfundo imene kuti no, chimene chinayima pa mchenga wa pa nyanja ndiye nyani? Ndiye chinjokacho amene ali ndani? Ali Lucifer. Okay, tikawerenga sababa the Passion Translation verse 18 akutuza ife no, ndipo chinjokacho chinayima pa mchenga wa pa nyanja. Okay, Passion Translation anayo New now tuone New American Standard Version Bible, tikawerenga Chimuso 13 verse 1. Tikawerenga ni Chimuso 13 verse 1 mujije wapo akuti ya Chimuso 13 verse 1 akuti ya 13 verse 1. Ndipo ndinayimirira pa mchenga wa nyanja, ndipo ndinaona chirombo chili kutuluka mnyanja, chakukhala nazo nyanga 10 ndi mitu 7, ndi pa nyanga zache nduwira zachifumu 10, ndi pa mitu pache mayina a mwano. Verse 2. Now tisayiwale unatuno kumapitira kweni na foroza unatuno Chimuso 4 verse 1. Yohana nayo itenero kuti kumwamba. Zote zimene Yohana amaona amazona kuti ali kumwamba. Okay, so muchichewa ineke JV ndi chiyasimagizana ya baba imana atuno Yohana ndi amene anayima pano chenga pa nyanja. Ndi context imene kuyendera sizigwirizana. KJV ndi John Monad mwe inalakwisa kwa ine yet. Tikawerenga mu Message Bible Chimuso 13 verse 1 no,
ndipo chinjoka chinayima pa mchenga wa pa nyanja. Kenako chitika chani? Ndipo ndinaona chirombo chotuluka mu nyanja. Nde kwina kuzaphizana ndiwerenge mu New American Standard Bible move akuti yani, ndipo chinjoka chinayima pa mchenga wa pa nyanja, ndipo ndinaona chirombo chotuluka pa madzi, right? Kwina kuzaphizana ndichiwa muone context ndio yani chinjoka chakwiya ndi mkaziyo, koma choyachira nkhondo ndi otsala mbewu yake, iwo amene asunga mawu a Mulungu ndi kukhala ndi umboni wa Yesu, right? Kenako all of a sudden Yohana akuyima pa mchenga wa nyanja. For what? No. Chinjokacho chimene chikayima pachani? Pa mchenga wa nyanja, right? So chifukwa chinjoka chikayima pa mchenga wa pa nyanja, chinjoka ndi nani? Ndiye Satana. Chinjoka chikutulusa chani? Chitulusa chirombo. Mukuona menepe? Andi tikaona context atuno, ndipo chinjokacho chinapereka mphamvu yake, mpando wake kwa chani? Kwa chirombocho. Tikapitiriza mavesiwo, mukuona? So context imene imapanga fit kwambiri ndiyonena kuti no chinjokachi amene Lucifer anayima pa mchenga wa pa nyanja kutulusa chirombo. Mwanjirena tikamakamba mark of the beast ndi mark ya chirombo. Akuyipasa mphamvu chirombochi, akuyipasa mpando chirombochi ndi Lucifer, just like Atate anampasa ndani? Yesu mpando ndi kumpasanso mphamvu ndi mzimu. Mwaona nkhani imene kukhalire context, counterfeit ndi reality. Mwaona? So apa tikuthaona no osala mbewu ndi amene akukakumana ndi chinjoka chimene chakhazikisa mpando kuti chirombo chikakhalepo ndi kulola kuti no pakakhale lemba la chirombo. Mwanjirera otsala mbewu yake ndi anthu amene akukumana ndi mark of the beast. So tikaona pali magulu atatu. Otsala mbewu yake akukumana ndi chinjoka chimene chikubweretsa chirombo. Mboni ziwiri zikukumananso ndi chirombo chimene chituluka mu mphumphu. 144,000 akulalika against chirombo, lemba la chirombo ndi fano la chani? La chirombo. So magulu atatu ndi magulu atatu osiyana. Kuti kuzakhala otsala mbewu, kenako kuzakhalanso 144,000, kenako kuzakhalanso mboni ziwiri. No, magulu atatu osiyana ndi magulu amodzi. Ni magulu amodzi kumapita nthawi amene akuonesa ntchito ya Mulungu mu ma-angles atatu. Titaona ma-angles atatu ndi atiwo. So tikaona mboni ziwirizi, ali mboni ziwirizi ndi zimene zikukhalanso zikukhala ndi mboni ya Yesu. So tiwerenga mavesi awiri kuti tikavese mboni ya Yesu ndi yani. Timotheo 19 verse 10. Timotheo 19 verse 10 ati yani. Verse 10. Ndipo ndinagwa pa mapazi ache kulambira iye. Ndipo ananena ndine, tapenya usatero, ine ndine kapolo mzako, ndi mzawo wa abale ako, akukhala nawo umboni wa Yesu. Lambira Mulungu, pakuti umboni wa Yesu ndiwo mzimu wa chinenero. Verse 11. So akutize funo atanagwa pasora mpembezi, koma nazino usachite zimenezi. Ine ndine kapolo zako ndi abale ako. Abale sako atchula papa, koma akwati no abalewo ndi amene ndi umboni wa Yesu ndi mzimu wa chinenero. Mwanjinena angelowa akutumikira. Angelowa ndioti nawonso ali ndi cha ni mzimu wa chinenero. Kona angelo utha kufotokozera Yohane, right? So adene ndi kapolo zako ndi abale ako amene ndi umboni wa Yesu. Umboni wa Yesu ni mzimu wa chinenero. So pa Chimotheo 22 verse 9 akuti masubira akuti abale wani ndani. Tiwerenga Chimotheo 22 verse 9. Verse 9. Ndipo ananena kwa ine, tapenya usachite, ndine kapolo mzako, ndi mzawo wa abale ako aneneri, ndi wa iwo akusunga mawu a buku ili. Lambira Mulungu. Verse 10. So tikaona papa chuchitika mchana mu verse 10 anoza funo anagwa pamaso pakuti ampembedzere. Namuzini usachite, ine ndi kapolo zako ndi abale ako amene akhala ndi umboni wa ndani? Wa Yesu. Umboni wa Yesu ndi yani?
zimwachinenero. So apa utuza ife not no usachite ichi apasa Yohana kafuna mulambira mzimu usachite ichi ine ndakapolo nzako ndo abale ako aneneri. Ona wenepe so akamati abale ako aneneri aneneri ndiye ati abale ako aneneri ndiye ati aneneri ndi amene ali ndi mzimu wachani wachinenero. Mwanjira ina chimzo 12:17 atoza ife no kuli movement ya otsala mbewu, movement imene izalandiranso mphatso zonse za mzimu makamaka mphatso ya uneneri. So ni movement imene sipazakhala prophet imodzi no but prophets plural. Okay, mapena ntha gift of prophecy kubwereranso kwa anthu andi tikaonanso mboni ziwiri ichitika nchani kwa iwo akuti no akuzoza kuti mukanenerere, right? So tikaona mu chivumbulutso pali ma groups atatu amene akuchitira umboni kuti ufumu wa Mulungu upambana koma ndi gulu limodzi. Gulu loyamba ndi 144,000 imene ikuyima mpaka kumapita nthawi pamene dziko lonse lapansi lagwedezeka, ndi gulu lokhala limene likuyima, ndi gulu limenenso likaperekanso uthenga. Palinso mboni ziwiri ndi 144,000 yomweyo koma akutionesa mu mbali ina kuti no ufumu wa dziko lino likakhale ufumu wa Ambuye athu ndi wa Khristu ake pafunika umboni omaliza, umboni watunthu umene ukutchedwa mboni ziwiri. Komanso pambali imeneyi akutionesanso ife za otsala mbewu yake amene akutiuza ife mwamvemvemve kuti no uwu ndi ufumu wa Mulungu, ufumu wa Mulungu umene ukhazikitsidwa kena kuno ukuonekera ngati mzimayi anthu a Mulungu komano kupangidwa perfected ndi kutchedwa otsala mbewu yake, anthu amene akusunga mawu a Mulungu ndikhalanso ndi mzimu wachinenero pakati pawo. Mwachinenero pazakhala prophetic gifts in abundance, right? So tikaona magulu atatu osewa akutionesa mbali zitatu. Otsala mbewu yake akutionesa kupambana kwa ufumu mwamvemvemve. 144,000 ikutionesa ife anthu amene akusindikizira mamphuwi pawo komanso akudusanso mu chisautso chosiriza. Mboni ziwiri ikutiuza ife mmene mboni ziwiri zikupereka utunthu wonse wa mboni ndi kuchitira umboni uthenga kwa Yesu Khristu. So apapa ndi mapeto ake authengawo. So video iyi ndigawa awiri pozayipanga upload. Part 1 izakhala mbiri ija timapanga review, part 2 ndizambira pa Genesis 11:1. So ndipanga upload in 2 parts in case tunake afuna ayipange watch. So at this point ndipemphera kena kuti khala ndi ma discussion then tipemphere. Ambuye fathokozeni apadera ifa chisomo chanu thokoza kuti no lero munalola bata akhalepo especially the internet. Thokozanso kwa anthu osamene anabwera kuti tigane pamodzi. Pemphanso mukadalitsa anthu amene ataonere online ndi ma audio osiyanasiyana. Tikuthokozani kwambiri ifa chisomo chanu mukadalitse mawu anu m'dzina la Yesu Khristu mpera. Amen. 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 All right, so